Hnangv yie Dangc Wuonh Yongh, ih hnoi se taux naaiv Paa Ndaeng laangz, yie mbuo yiem Nyeic Guoqv, dorh jienv fin-gox mbuo yietc zungv daaih naaiv, bun wuov hungh louh sai ninh mbuo yiem bun njiec naaiv Paa Ndaeng. Baengh orn mienh muoz-doic, ih hnoi yiem naaiv Taiv-Guoqv wuov ndau wuov Paa Ndaeng laangz oc, ninh mbuo liepc duqv norm miuc naaiv, mangc naaiv nqa'haav naaiv, ninh mbuo liepc duqv yietc norm Tin-Hungh miuc daaih. Liuz yie mbuo, ninh mbuo duqv heuc taux wuov wuonh nyaanh yiem สหรัฐ wuov, ninh aengx dorh nyei wuov daaih naaiv koi miuc ih hnoi. Ih hnoi 12 hlaax saeng-juov maaih kuv zeic liangh nyietv, maaih kuv hnoi kuv zeih. Mbuo haav Nyeic Guoqv daaih taux naaiv dorh fing dorh sokv daaih bun mbuo. Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei gapv norm video fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Ih zanc norm video naaiv se yiem Taiv deic-bung, yiem บ้านผาแดง wuov norm laangz ziux daaih. Yie mbuo mienh muoz doic 18 dauh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nzuonx taux wuov ngaanc Taiv deic-bung koi miuc. Yietc zungv Taiv deic-bung maaih buo norm naaiv Tin-Hungh lingh singx miuc, ninh mbuo gomv ziangx daaih liuz, yie mbuo nzuonx mingh tengx ninh mbuo koi. Laauh deic-bung se maaih yietc norm oc. Ih zanc norm video naaiv se daauh norm video dongh yiem Paa Ndaeng laangz wuov, dongh Janx nyei 4 hlaax saeng-8 2025, mbuo mienh nyei se 12 hlaax saeng-9 wuov hnoi ziux daaih oc. Se haaix nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv. Laengz zingh yietc zungv zuangx cien mienh muoz doic mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv mangc. Yie mbuo longc hnyouv gorx duqv nzuonx taux naaic Taiv deic Laauh deic deic-bung duqv buangh ziex dauh kuv mienh kuv muoz nzuonx daaih haiz jangx mienh muoz doic mbuo camv gorx. Se hnangv nor oc, dih hnoi maaih ziangh hoc mbuo daaih maanc aengx gorngv waac faang buangh oc. Mbuo mingh nziaauc loh, mienh muoz. Mangc gaax mingh taux haaix oc, mbuo mienh muoz. Yie mbuo i gox mingh haaix lomh nzoih mingh, nzaeng jaax lomh nzoih nzaeng, mborqv jaax lomh nzoih mborqv. Nzaeng baac mborqv baac liuz, i dauh yietc jamv mi'aqv. Hnoi aqv, mv duqv gorngv gouv niaa, aqc dauh. We are here, just checked into our room. Ih hnoi yie mbuo jiez sin daaih, ndau wuov mbenc jienv faaux jienv maengx Paa Ndaeng norm miuc loh. Naaiv jaa-miangh ninh nziouv jiex, ninh zuqv jienv jiex daaih liuz tengx yie zuqv nyei. Liuz ninh mbuo yietc zungv maaih 10 norm horngc. Nitv jienv doic nyei gorngv waac nqaeqv nduqc peng njongc hnangv, meih gorngv yietc haiz, ninh gorngv yietc haiz. Mienh muoz mangc gaax yie mbuo nziouv nziouv yiem naaiv zuqc hnyungv. Mangc gaax naaiv yiem hnangv deic-bung. Mangc buatc zieqv mv duqv deic-bung oc. Lotv duqv ga'nyungc. Haaix nyungc domh mienh jaax-nziex. Naaiv yie mbuo yiem naaiv plan jienv aav lamh deix faaux jiex Paa Ndaeng loh, mienh muoz. Dongh nauz domh mienh mbuo haih jiez sin nziouv gorx, jueiv deix gorngv waac buonv njormh fai dongh nauz meih? Yie buonv njormh sorng mong nyei daaih. Naaiv, lauh mingh zoux cing-jaa loh, jiez sin daaih fungx sieqv, hnangv lungh ndorm nziouv nyei hnangv nor, mienh muoz. Gorngv nziaauc hnangv oc, mv zeiz fungx sieqv oc, mienh muoz. Bieqc jienv lov van mi'aqv loh, mienh muoz. Yie mbuo naaiv maaih camv dauh nyei oc. Mv daaih youz niouv lov van naaiv mbuo mienh nor, mienh muoz aac. Mbuo mingh jiex Paa Ndaeng. Ih zanc dongh nauz zueiz naaiv nqa'haav dorngx jangv nyei, yie mbuo i dauh duqv buo norm dorngx zueiz seix gaax. Mangc gaax. Taux naaiv daaih loh. Yie mbuo naaiv laangh hoz mienh muoz. Come here, maiv nitv, maiv nitv. Daaih i dauh. Bieqc haaix lomc maiv mbienc jiex. Taux naaiv daaih mienh muoz aac. Naaiv mbong guaix laangh hoz, gorngv laangh nor juangv deix oc naaiv. หนาวแล้ว Juangv nor mienh muoz, jangv kuh yiem. Gorngv longx saah. Naaiv deix dorc baac mbuo jangv taux daaih. O, faam. Naaiv jangv laangh hnangv orqc. Yaac, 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 yaac. Buatc dorc, dongh naaiv nor maah. Buatc dorc hnangv orqc. Dorc mv baac daaih nziouv nyei orqc. Zuov bieqc maaih laanh loh. Ih zanc naaiv hoc yie ziux mv dien ndaangc hnangv laac, yie ziux mv dien ndaangc. Zorqv ga'maeqc mask mbuo hnangv nor naaic, mienh zieqv mv duqv naaic. Dorc lorqc caux korv ceix gorngv waac saah. Dongh naaiv nor maah, ninh mbuo yiem jienv mbuo Domh Pengh, mbuo Domh Pengh orqc. Ih hnoi duqv buatc dorc loh, ninh gorngv ih hnoi gengh daaih buangh gengh daaih nyei. Ih hnoi duqv buatc dauh maaih duqv gorngv waac. Longx hnyouv duqv buangh dorc mbuo oc, hitv dauh mbuo daaih. Nanv buoz daaih, nanv buoz, nanv buoz. Ei, si ndau, wow. Nanv buoz, nanv buoz. Nanv buoz, nanv buoz. Daaih nanv buoz daaih juov aqv. Juov guai hoz, ok. Io, mienh muoz ga'naaiv dorc ninh mbuo zuangx jienv lai. Cuotv naaiv. Ciex ndiev mingh hnangv loz-hnoi ndeic nor, hnangv ih ndeic nor mienh muoz. Maiv dorngx laangh nyei. Faaux jienv mangc gaax jienv mienh muoz zoux hnyouv mienh muoz. An jienv daaih oc. Wuov, wuov. Zoux hnyouv ga'naaiv baeqc. Fast forward. Naaiv gaax deix dorc nziouv gau. O, nziouv gau. Yie mbuo ganh nziouv saah? Mbuo zaang ndaangc niaa wuov, zaang jieqv orqc. Zaang jieqv ndaangc hoz mienh muoz. Yaac hoz dorngx laangh nyei hnangv loz-hnoi nyei mbong nyei ziangh hoc nor. Naaiv gaax deix dorc yietc jienh gorngv, jienv lai lo haaix? Jienv lai dorngx. Nyungc caeng naaiv zoux laengz naaiv gitv ga'ndiev orqc. Yie se duqv norm hnangv, taux hnangv se ga'faix daaih naaiv nyungc. Ninh heuc Zaih Daaih naaiv orqc. Ninh se dorh heuc Zaih Dorn nor, mbuo mangc tov sang guaix. Mbuo duqv jiex aqv, duqv benx benx aqv. Dongh naaic nor maah. Gorngv, nor heuc gorngv gorngv ong nor maah. Longc hnyouv duqv buangh gorngv gorngv ong aqv. Naaiv heuc ข้าวดำ mv orqc. Naaiv mienh muoz, dauh dorc ninh gorngv hnamv gorngv yie naaiv bun ข้าวดำ heuc nyei zanc nor, ninh gorngv mv zuqc longc lai nor, ninh gorngv bun jienv haaix, bun jienv haaix heuc lai mv zuqc longc. Gorngv jaav nziaauc dorc, mv nyungc lai naaiv. Zuqc, hnangv nor naaiv gauh kuv. Laengz zingh dorc ndaang gaax. Ih dauh njiec njiec bun deix nyei auv nyanc gaax nyei. Wuov, ninh maengx wuov. Ih ndau naaiv dauh dorc gaax taux ninh gorngv aqv. Mienh muoz naaiv, kuh yiem hoz, dorngx laangh hoz norm dorngx aqv. Taux naaiv guatc daaih, daaih loh, ndau yie njiec ga'ndiev. Kouv mi'aqv. Mi'aqv ga'kouv. Naaiv dauh dorc ninh gorngv hnamv gorngv mbuo za'naaic bun duqv benx haaix zaangc jieqv. Heuc hiuv benx hiuv lorqc. Dongh dauh dorc zeiz. Naaiv ninh gorngv hnamv gorngv mbuo ข้าวดำ naaiv. Mienh muoz, laengz zingh gorngv naaiv. Naaiv wuov dongh dauh dorc wuov, naaiv mv deix dorc, dauh dorc mbuo yie haaix daaih daaih yiem ndau. Dongh pengx wuov orqc. Zanc dauh dorc zeiz. Naaiv fun nziex maac. O, longx haic, longx haic, ih hnoi mbuo duqv daaih buangh doic naaiv. Mbuo doic faix gorngv. Mv faix lorqc. Yie aengx ga'hnaangx dienv hnangv. Hnangv nor, muangx gouv. O, laengz zingh camv, laengz zingh camv dorc mbuo taux. Se aqv, laengz zingh dorc aqv. Daaih mbuo daaih buangh jiex oc. Hnaangx zaangh jieqv duqv nyanc mi'aqv, kuv gorngv naaiv dorc mbuo jangv taux. สวัสดีครับ Buatc nyei, buatc nyei. Duqv gaengh nziouc daaih haaix zanc jieqv oc. Daaih ninh ndaix cuotv nzengc mi'aqv. Jing aqv orqc. Facebook. Yie Facebook Su Ndaa Phon. O, lorz buatc post oc. Daaih camv daaih nyei. Naaiv mbuo Facebook doic lorz buatc ninh nyei oc. Lorz hnyouv duqv buatc ninh. Naaiv dauh dorc mbuo haih zaangv yietc daaih nyanc aqv naaiv. Naaiv ninh gorngv siangv haih zaangv naaiv, naaiv zaangv daaih jorm. Mbuo hnamv haaix doic mbuo daaih nyanc deix. Naaiv muangx gouv doic yaac deix maaih deix naaiv, cingx muangx gouv. Muangx gouv njormh wuov. Muangx gouv lauz oc. Dorh mbuo yiem hnoi laangz daaih. Maiv daaih nor. Go deix nyei. O, สมุน สมุน go nyei oc. สมุน njiec naaiv go deix zeiz. O, ok oc, zeiz, mbuo naaiv go deix. Lunx nyei ok lorqc, gu'nyuoz zuqc jienv houx ndaauv nyei. Mv buatc haaix nyungc? Nyei sieqv dorn huaav wuov. Da'maaih naaic nduqc dauh hnangv naaiv. O, ninh domh dauh. Buangh jaax nzengc, camv dangh jaax. Facebook haaix dauh? O, ninh mbuo bun daaih. Zeiz nor, hnyouv nyei mbuo nanv doic nanv duqv zunv. Ih dauh nyanc deix. Mbuo yietc zungv Janx-Laauv mienh. Janx-Klorpc. Janx-Klorpc. Zeiz maah, ih hnoi mbuo mienh muoz aac, dauh youz, dauh youz meih mbuo heuc hnyouv? Muonc Dorn yiem haaix ndau mienh? Yiem Korng-Laan. Yuv, meih Korng-Laan daaih naaiv mv baac go. Ninh mv baac daaih go nyei mienh muoz. แล้วคุณพี่ชื่ออะไรครับ ชื่อธงชัยครับ ธงชัย อยู่ที่เชียงรายเปล่าครับ เปล่า อยู่เพชรบูรณ์ อยู่เพชรบูรณ์ O, ninh mbuo i dauh mv baac daaih go nyei, laengz zingh ninh mbuo daaih. Meih yiem Korng-Laan naaic yiem haaix? Korng Deic. Yiem ปางมะนาว mienh aqv. Gauh Fongc meih dorn zeiz? Nyei gorx. Gauh Fongc naaic meih gorx? O, laaic dauh daaih hei, น้องชายไอ้ฟง หรือว่าใคร Ih dauh buatc meih hmien hnangv deix yie oc, mv baac yie mv laengz naaic meih oc. Ok, o, nyei hiuv dauh meih gorx naaic ceix zuoqc Gauh Fongc wuov. Mv dauh dorc daaih gaax ninh zaaic suiv tiux yungz, ninh mv taux yie mbuo nzuonx hnangv naaic. Nzuonx nyei mv baac yie ganh bieqc norm biauv. O, ih hnoi mbuo duqv buatc mienh muoz yiem go daaih. Buatc gu'nyuoz hnangv, buatc gu'nyuoz oc. La'hmien duqv buangh loh. Ih hnoi mbuo yietc zungv maaih nduov ziangh hoc longx duqv daaih buangh doic naaiv. Laengz zingh guangc yietv ziangh hoc daaih, hoc mbuo Tin-Hungh miuc. Mv deix taux, dorh mbuo yiem haaix daaih? Dorh mbuo yiem Yên naaic go nyei naaiv mingh. Naaiv dorh mbuo yietc zungv daaih yiem Hội Yên. Gorngv oc, maaih ziangh hoc naaiv dauh oix mingh nziaauc gorngv mienh laangz laac, haaix dauh oix mingh. Naaiv dorh mbuo yaac taux daaih loh, deix gaax dorh mbuo laengz zingh daaih oc. Dorh mbuo yiem huaiv fiang laangz, fiang, dauh naaiv. Yie mbuo yiem biauv kuv zanc mbuo mangc hnangv. Heuc yie zoux ndau gorngv gouv ong aqv. Daaih gu'uv, wuov deix huing gormx nzengc yie hnangv. Fin nziex huaav niaa, muoqv deix nqorngv maengx niaa, mbu'ndongx niaa. Qamv daaih dorh mbuo daaih. Go haic oc. Deix huing jienv ninh hnangv. Meih nie. Mangc gaax naaiv dorc nyei jienv la'njoux buangv nzengc jui wuov. Naaiv gaax, dauh dorc yaac dorh jienv somv kiou waanc daaih. Se gorngv ndortv ndau wuov chuang mingh orqc. Naaiv hnangv hmuangx. Hnangv mbeix mbeix naaiv orqc dorc aac. Daaih buangh aqv. Ih hnoi buangh lorqc. Buatc doic oix zuqc camv doic. Camv nzoih mi'aqv. Oc, tov samx hnangv nor maah. Naaiv maah, ninh mbuo, maah, gaax. Naaiv se dorc bun somv kiou waanc. Dauh ong nyei, ong naaic. Haaix nyungc aac, dorc gorngv ga'naaiv dorh hnyouv daaih. O, daaih mbuo liuz jangc nyungc saah? Zoux hnyouv naaiv. Naaiv zoux nyaam naaiv. Naaiv zoux nyaam meih heuc domh miangh aqv. Ninh gorngv hitv deix naaic mbuo daaih nor mbuox yie oc, naaic yie gorngv yie mbuo mbuox meih, meih mingh duqv hingh nyei. Daaih ninh daaih yiem mbuo. Gaengh oc, yie laengz zingh dorc camv oc. Haaix zanc dorc domh miangh bun duqv wuom yie, maaih dauh dorc bun duqv haaix zanc jieqv nyanc liuz maiv wuom hopv, maiv nangc haih njiec jaang nyungc wuov. Laengz zingh mbuo mienh muoz hnyouv longx gorx. Zuqc naaiv duqv, laengz zingh camv gorx. Naaiv tov ziex zuqc duqv buangh. Nyei muoz, mbuo zoux dien gong-daqv oc, mbuo taux naaiv oc. Duqv, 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 fiev jienv mbuox aeqv, duqv ziangx, duqv nzengc, duqv nzengc. Ih hnoi horpc cunv jienv Tin-Hungh, cunv Tin-Hungh liuz aqv. Zoux dien gong-daqv nor mbuox bun mbuo fiev njiec, hitv dangh mbuo zuqc mbuo zoux win daaih mbuo duqv mangc. Fiev njiec mbuox, fiev njiec zoux fin-ziouv lorqc. O, laengz zingh dorc mbuo daaih. Laengz zingh dorc mbuo daaih, dorc mbuo yiem haaix laangz daaih? Ih hnoi mingh go deix nyei? Mv go. Mv go. O, zaqc paanc jiex nyei zuqc duqv. O, laengz zingh gaax. Jing duqv benx benx oc. Longc hnyouv duqv buangh oc. ครับผม ครับ Ninh hlo daaih mangc aqv naaic dauh ni. Gaengh gueix. Mbuo naaiv dauh buoz nyungc longc hnyouv. Ngaih, dorc. Buatc lauh, zauv nqoi mask mbuo mienh zieqv duqv dorc niaa. Dorc mbuo yiem haaix daaih sopv duqv? O, dorc mbuo yiem sopv duqv. Longc hnyouv duqv buangh oc. Gorx ni sopv duqv. Gorx yiem jiex wuov Bamv oc. Bamv oc, nyungc dorc ni. Sopv duqv. Sopv duqv. Jangv hmuangx baac. Uv, nyungc ga'sie laengz zingh dorc mbuo mbuox yie. Yie bieqc wuov fongc aqv. Laengz zingh. Haaix nyungc รบกวน hnyouv dorc fiev yie jiex fin-ziouv jiex fin-daan haaix daaih bun nduov wuov, mbuo tengx mingh huaav tengx zoux baengc la'haaix naaiv bun jienv nauz meih duqv nyei haac. Fiev bun jienv maah. Ih zanc yie fiev daaih yie bun nauz haac. Fiev jiez kaeqv nzaangc yiem haaix doqc? Zoux jienv mingh huaav nqa'haav dauh haih doqc wuov. Hitv daaih yie zuqc naaic gaax domh nauz ndaangc. Hnangv naaic ih zanc yie bun jienv oc. Div naaic daaih domh nauz ndaangc. Sieqv ndongc jienv muoc nzueic haic niaa. Haiz maa mingh haaix nzuonx aqv? Nzuonx aqv, daaih dangh hnangv nzuonx aqv. เดี๋ยวกลับไปเตรียมให้เด็กๆ กินข้าวไปโรงเรียนก่อน O, nzuonx mingh doqc sou nyei haac. Daaih daaih nqaang. Ok, naaiv oc, maaih nzuonx oc. Mienh muoz doic ninh mbuo, mbuo บริจาค nzuonx. สวัสดี สวัสดี dauh doic loh. Gorngv gouv hnangv. Nauz daaih nor maah. Nauz mv daaih dorc mbuo mv daaih zeiz. Buatc loz hnyouv duqv buatc loz hnyouv jangv. Hnoi muangx mbuo gorngv muangx. O, ga'sie laengz zingh dongh mbuo mbuox taux. Ih duqv buatc naaiv ninh. Dorh njiec fai manc-manc njiec oc. Haih nyei, haih njiec saah. Ping wuov oc. Haih muonz, mingh naaiv camv muonz hnyouv mv duqv gorngv loh. O, mienh muoz, yie bieqc ga'nyuoz fingx daaih, maaih camv, maaih camv nyei, maaih camv nyei. Mienh camv nyei, mienh muoz. Deix zoux za'gengh daaih oc. Buatc fai, ih hnoi buatc jienv aqv. Longc hnyouv duqv buatc doic. Bienh hnyouv, bienh hnyouv, bienh faaux bienh njiec. Gorngv nor kuh jienv haic, bienh faaux bienh njiec. Daaih dorc mv baac bienh ni, caux jienv bienh jienv taux ninh taux daaih ni. Nqa'haav nqaang wuov. Ni, daaih jienv maeqv jieqv nyei naaic. Zorqv mangc gaax, maaih sung butv deix hopv maah, dorh maah, jangv naaic, sung wuov maah, nae, nae, nae haic, zoux jangv. Aeqv, hnangv naaiv. Domh dauh naaiv. Aeqv, domh dauh. Ninh mbuo camv nyei, bung maaih. Hi baby. Hello baby. Gorngv hello naaic. Hello naaic. Oh, be careful. Naaiv ndorqc. Baav yiem maengx haaix dauh deix maaih. Hello, hello. Hnangv naaiv mbeix naaiv ni. Mv mbeix naaiv. Daaih camv daaih dorh. Lorz hnyouv, lorz hnyouv, lorz hnyouv. Laengz zingh. Hello, hello. Lauh, lauh. Lauh loh. Muangx nyei nzung, nzung naaiv guangc camv mv baaux oc. Haaix nyungc mienh nzung ei nyungc aqv. Dorh zuqc benx da'fiev nyungc naaic yie mv haih. Dorh gorngv yie baaix naaiv ninh zuqc fiev daaih mv zeiz yie haih baaux. Ei nyungc naaic yie mv haih benx. Yie haih baaux lorqc haih benx. Gorngv baaux lorqc dorh hnangv nor gorngv ndiangx ndapv, ndiangx ndapv nor dorh qiex nyungc. Dauh ni nyungc haaix dauh? Jangx dauh, daaih naaiv camv dangh. Naaiv gorx, yiem jai homc daaih nor oc. สามัคคี oc. Naaiv mbuo, naaiv oc, gengh naaiv aqv. Buatc nyei. Jaax mi'aqv. Haaix? Kuv buatc fangx hnangv, mv buatc mienh. Ih hnoi buatc jaax hnangv. Hello, hello. สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี. Fun, fun yiem ndaauv lorqc. Yie ndau wuov nyei Fu'jien nyei fun. Ndie Korv-Laanh maah. Buatc hnangv deix maah. Mbuo taux lorz longx saah doic. Kuv haiz hnangv. Buatc video hnangv, hnangv gengh buatc lorqc. Longx hnyouv, longx hnyouv. สวัสดีครับ. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Muangx gouv. Hnangv nor, gengh se laengz zingh camv lorqc, maaih mienh muoz bun hnyouv qaqv yie daaih maaih hnyouv gorngv jienv mingh. Mienh muoz camv nyei oc. Gengh se duqv yie mbuo hnangv mienh muoz hnangv nor. Camv mienh gapv zunv, duqv mbuo Iu-Mienh gapv zunv nor se ndongc haaix muonz oc. Dorh mbuo yie haih hnangv laangz daaih. Baav Donx Peuh oc, mv haih go oc. Loz-hnoi gorngv yangh jauv zuqc taux. Yangh jauv yaac go deix nyei oc. muonz daaih. Wuov ndau fiev. Ninh dorc fungx nzung bun mbuo, bun yangh ninh longc wuov zeiz. Naaiv daaih gorngv dauh dorc zoux hnangv nyei oc. Daaih nyei qangx dauh dorc. Hnangv nor. Dorc gorngv nzung kuv muangx nyei oc. Mv baac dorc yie laengz zingh. Hnyouv duqv buangh dorc oc. Ok. Kouv fai dorc, kouv ken dangh. Mv baac kuonx deix oc. Dorc yie haaix daaih? Haaix ndaeng da'faanh oc. Duqv ga'maeqc baac. Kuonx deix nyei. Zuov maaih dorc naaiv kuonx deix nyei. Ok aqv, laengz zingh oc. Haaix ndaeng. Haaix deix, dorc mbuo gorngv. Hello, hello, mienh muoz, buangh zuqc naaiv mienh muoz dorc yiem Haaix ndaeng, jangx jienv maengx naaiv laangz oc. Yaac gorngv naaiv ninh mbuo yiem jiex mbong hnangv hlo, mienh muoz ga'sie sutc guaax laangh gorx. Muangx nyei gouv. Muangx gouv. Zeiz, zaih jiex dauh aqv. Zaih jiex dauh. Zaih mbuo mienh muoz. Hnangv nor. Yie baac bienh oc. Bienh faaux bienh njiec. Gorngv jaav naaic gorngv bienh faaux bienh njiec nyei aqv. Bienh faaux bienh njiec. Deix gorngv jaav njaaux mbuo gong-suiv dorngx. Laengz zingh, laengz zingh. Meih nyei mbuox, meih nyei mienh mbuox naaic meih heuc Ziangx nyei, Ngorc Jaang. Ngorc Jaang mi'aqv. Nyei Ngorc Jaang bung nyei mienh naaic, guaax fun. มันเขียวฤทธิ์เย็น Laengz zingh camv. Hopv liuz maaih qaqv bieqc cie mingh yaac mv nquin yaac mv njormh. Maaih zuqc dapv check in. Laengz zingh oc. Laengz zingh, laengz zingh. Daaih ken daaih dorc kouv haic aqv, jiex. Naaiv dorc yie hnangv laangz daaih. Gu taaih, yie dorc daaih go haic niaa. Manv daqv dorc yiem Sako taaih. Hnangv naaic benx nyei dorc maiv lov. Ninh benx manv daqv nor, yie zoux zaih daqv. Laengz zingh duqv buatc oc. Laengz zingh, gu taaih go nyei oc. Mbuo yiem ndau Paa Ndaeng wuov faaux naaiv, dorh ganh ninh biauv ndau ga'ndiev naaic ziux jiex mingh deix wuov nor oc. Mbuo mienh muoz camv oc. Mv deix mbuo zoux hnyouv baengh. Mv baac camv nyei mienh muoz. Mbuo zinh ndaangc dorngx waac, mbuo borngz hungh aqv. Mbuo yiem ga'nyiec yiem jienv ndaangc dangh bun nyaanh mbuo maaih yietc dauh yietc dauh bieqc daaih nyungc wuov, mbuo ih hnoi ziangh hoc camv oc. Mbuo cuotv dangh ga'nyiec wuov, mbuo doix zoux mbuo jaav. Baby น่ารัก haic niaa, daaih huingx daaih bung. Daaih naaiv. สวัสดีครับ nor. Hello, hello. Hello. Come here. Come here. Hello. Gorngv meih mbuox heuc hnyouv sieqv, meih mbuox heuc hnyouv. Mv jangx. Meih mbuox heuc hnyouv. Faam Naaic. Yie sieqv ni. Beiv Tim. Nzueic, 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 nzueic. Nzueic lorqc. Sieqv aac, meih nyei mbuox heuc hnyouv? Meih nyei mbuox heuc hnyouv? Haa? Meih Saeng. Dorn ni mbuox heuc hnyouv? Gauv Saeng. Daaih. Yiem haaix naaiv mbuo ni? Ni ndau wuov meih mingh gau, meih mingh wuov ndiev yie mbuo daaih zunc jienv meih mingh taux ndiev mbuo aengx nzuonx daaih wuov ndiev. Mbuo daaih mbuo. Gaux lorqc, hitv deix daaih nyanc, deix daaih nyanc. Daaih, doqc faaux naaiv daaih. Jienv daaih, jienv daaih, jienv daaih, jienv daaih. Kouv haic. Daaih, daaih, sou jienv naaiv, sou jienv naaiv. Dorc mbuo jangx ken dorc mbuo. Mv baac fei hnangv ih hnoi ganh buatc duqv benx benx. Zorqv ganh maiv mienh zieqv duqv nyei. Benx benx benx. Zoux benx benx. Ok, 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 yaac fitv ziouv naaiv, dorh mbuo yietc zungv. Korv mouz, korv mouz daaih ziex dauh. Dauh yaac korv mouz. Ok, ok. Daaih gauh gouv. Korv mouz, zeiz maaih laaix gouv. Lorz hnyouv, lorz hnyouv. Zeiz, ih gorngv naaiv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo daaih duqv nyei, daaih yie ken daaih dorc mbuo. Kuonx naaiv saah? Kuonx aqv. Buatc fangx aqv. Naaiv, naaiv mangc bung. Meih mv baac daaih nyei oc. Oc, daaih, fa'jiem bung daaih dorc aqv. Naaiv mangc wuov deix bung wuov, mangc wuov. Mbuo yie haaix daaih? Naaiv mbuo, ziex duqv deix loh. Ziex deix yie ndorpc daaih mbuo beiv huangc ga'yie jaax-laanh mienh tengx yie wuov. Mbuo daaih go gau. Naaiv mbuo, naaiv mbuo, naaiv mbuo. Buatc hmien lorqc. Longc gengh longc hnyouv, yie mbuo daaih buatc mbuo mangc gaax lorqc. Mienh camv nyei, mienh muoz, naaiv ga'ndiev maaih. Naaiv ga'ndiev maaih. Alo, buatc wuov. โทรศัพท์ YouTube wuov saah? Gengh buatc duqv jiex, gengh buatc duqv jiex aqv. Lorz hnyouv, lorz hnyouv, lorz hnyouv. Lorz hnyouv ziux daaih mbuo mienh muoz yiem fatv yiem go. Kuh muangx hnangv. Gauh hnangv. Hello, hello, mienh muoz aac. Hello, hello. Lorz hnyouv duqv buangh, lorz hnyouv duqv buangh. Lorz hnyouv. Hello, muangx. Muangx gouv daaih lorqc. Muangx gouv doic oc naaiv. Weic oc. Ok, ok, ok. Muoz-doic dauh dauh longx. Muoz-doic dauh dauh longx, mienh muoz aac. Dauh longx. Yie zuqc mingh yienc dangh. Hello. Deix dongh naaiv loh. Yiem bung aamx mangc mv buatc aqv, zuqc huin bung niaa. Wuov nyutc saengx ninh yorngv saengx naaiv maaih aamx daaih hmuangx deix. Gorngv nongc njang daaih huin bung. Naaiv ninh jangx zoux da'faanh siang gau niaa. Naaiv mangc โทรศัพท์ naaiv kungx mangc naaiv, i hmuangv naaiv, taux naaiv mangc jienv meih mbuoqc. Daaih mv buatc ga'naaiv duqv daaih nor. Hmuangx jangx taux daaih. Mbuo njormh daaih kungx koi mbuo i hmuangv daaih ndorm mangc. O, nduov, nyanc lungh ndorm hnaangx oc. Naaiv nduov, ndorm taux daaih hitv ninh mbuo mbenc duqv hnaangx daaih bun yie mbuo mbiouh. Ndoih hoc naaiv miangh zouv daaih miangh zouv nyanc mi'aqv nor ninh gorngv. Zengc yie miangh heuc duqv yie camv-baan haic, yie daaih mv gaengh maaih ziangh hoc daaih nyanc ih zanc nyei faaux naaiv daaih loh. Mbuo naaiv nyanc hnaangx. Maaih nyanc, maaih nyanc mv duqv nyei oc, mienh muoz aac. Hnangv zaangv kuv hoz mienh muoz, ninh dorh duqv loz-hnoi hnaangx gengh. Hnangv nor, laengz zingh camv oc. Laengz zingh mbuo, laengz zingh daaih. Naaiv yaac kuv laengz zingh mienh muoz maaih dorh jienv houc, dorh jienv fam-mbouh lo haaix daaih. Maaih ziex nyungc nyei hnaangx yaac maaih loz-hnoi hnaangx kuv gau. Hnangv jieqv yaac kuv, hnangv baeqc yaac kuv. O, mv hnaangx oc. Maaih nyanc, maaih nyanc duqv nyei oc. Maaih nyanc, maaih nyanc duqv nyei. Nyei haaix? Uv, nyanc biauv la'sic maaih qaqv ziux ni. Nongx aqv. O, maaih nyanc, maaih nyanc, yiem go yiem fatv mbuo naaiv nduqc fingx Iu-Mienh hnangv. Yiem go yiem fatv deix douz fingx mienh oc. Buatc naaic daaih hnangv mbuo ganh mienh muoz nor, gorngv Iu-Mienh naaic daaih haaix fingx hnangv. 12 fingx Iu-Mienh gorngv dorngx meih yietc fingx. Beiv hnyouv mbuo gox gox lunx lunx mbuo daaih fih hnangv nzengc mienh muoz mv duqv nyaiv oc. Nyanc biauv, nyanc biauv maiv loh. Nyanc biauv la'maah qaqv bouh naaiv haiz mv hniev oc. Gorngv jaax nziaauc hnangv la'hengh. Yiem baac daaih haiz yangh jeiv naaic saauv nor haiz zuqc mv zaic oc. Deix hnoi mbuo duqv buangh lorqc, maaih Tin-Hungh miuc yiem jienv naaiv liuz. O, bouh dongh haaix norm zoux ciev ziev wuov saah? Mv gaengh taux ziangh hoc naaiv zuqc taux mbuo jiex hnyangx. Taux mbuo jiex hnyangx, jiex hnyangx wuov. Naaiv fin domh miangh bun daaih, norm naaiv, norm nyei sieqv dorn. Norm ga'naaiv naaiv yie maaih gouv gorngv nyei. Haih gorngv waac nyei, hnangv mbuo gorngv mienh laaic duqv mbuo gorngv-baeqc nor ga'naaiv naaiv. Deix hnoi gorngv gouv, naaiv mbuo hnoi gorngv deix lorqc, mv gaengh buatc. Dorh mbuo yiem haaix daaih? บ้านใหม่ร่มเย็น naaiv go nyei, mv haaix go orqc? O, บ้านใหม่ร่มเย็น. ผาแดง โอเค Naaiv, yaac gorngv oix naaiv mbong laangh gorn, naaiv norm dorngx naaiv maaih ziangh hoc yuoqv zeiz daaih haaix nor laangh. Naaiv ninh mbong hlang orqc. Nor hnyouv duqv buangh oc, mingh aqc dauh maiv deix wuov, maiv deix camv gorx. Daaih aqv lorqc. Dorh daaih hnangv gorngv maah, wuov maaih yie Tin-Hungh tengx jienv duqv buatc lorqc. Naaiv dorngx naaiv ninh mbuo zoux phở oc, mienh muoz aac. ลูกชิ้น lo haaix. Mangc ga'naaiv orqc. Mangc ga'naaiv. Kaeqv mangc ga'naaiv. O, mienh mangc gaax ninh mbuo maaic nyei mienh muoz ndau. Maaic lui-houx dorngx ba'lorqc naaiv. Mienh camv nyei suiv njiec naaiv daaih. Kungx buatc TV hnangv. Buatc TV nor mv buatc yie loh. Buatc YouTube. Yie jiex, hnyouv zorc. Camv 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 dauh dorc mbuo. Duqv dangh, duqv dangh. Duqv buangh mbuo mienh muoz, da'naaiv camv dauh mienh muoz. Yiem mbuo dorc, yiem mbuo mangc buatc. Naaiv dorc mbuo, yie haaix daaih dorc mbuo yietc zungv. Go nyei, Namh Gorqv naaic go nyei. Naaiv bieqc jienv naaiv nyei orqc. O, hnangv naaic dorc mbuo deix naaiv, hnangv daaih naaiv naaic go nyei. O, longx haic lorqc, longx haic daaih duqv taux naaiv. O, longx hnyouv duqv buangh, longx hnyouv duqv buangh. Hnangv nor. O, yie daaih, yie nzuonx nzuonx naaic 2019. Hnangv nor. Ziangh hoc mv horpc saah? Yie mv nengh haaix zanc mbuo naaiv nor, hnangv lungh muonz buoqc njormh mi'aqv, hitv naaic gorngv dorc mbuo zoux mv horpc nor mv haiz. Naaiv loz-hnoi nor yie mbuo lungh muonz. Naaiv mangc gaax maaic mbuo mienh muoz, maaic mbuo mienh nyei lui-houx. Haaix nyungc yaac maaih. Mbuo mienh ganh zoux, mbuo mienh ganh maaiz, mbuo mienh ganh longc, mbuo mienh yaac longc lui-houx, siang-lui-houx yaac maaih nzueic gorx ga'sie. Mbuo siang ga'naaiv hnangv oc. Wuov zanc loc buatc janx cuotv daaih maaiz loz lui-houx, zanc mv maaiz hnangv nor zoux. Maaih nyei, caux maaih nyei oc. Naaic janx longc hnangv, mbuo mienh mv maaiz saah? Loz lui-houx maaih nyei. O, lunh ba'lui. O, mbuo nyei ndorqc wuov sueix orqc, mbuo biangh nzueic orqc. O, yie buatc hungh maac daaih ninh zuqv deix naaiv, buatc ninh am faang caux jienv ninh sieqv. Dauh sie daaih baeqv, o, yaauc nyei. Mbuo nyei lui-houx ndaang nyei oc, hungh maac zuqv siang zuqv mbuo nyei houx. Dorh lorz gaengh horpc hnyouv. Jangx horpc zorc saah naaiv maah? Jangx horpc saah oc? Ninh jangx horpc fong nyei. Yaac nyei naaiv. Mv deix youz ninh mbuo ga'jang taux. Dorh haaix nyungc? Ok, bieqc gu'nyuoz mingh an. Mbuox jiex dongh naaiv nyei saah? Gaengh mangc gaax. Gaengh oc. Naaiv ninh mbuo dorh wuov ga'naaiv, dorh wuov. Deix naaic gaax. Dangh bung hnangv nor hlen. Liemh video duqv, liemh fangx duqv, deix ga'ih duqv dangh mungz oc. Mienh muoz yiem go maaih hnyouv yiem fatv hnangv nor maah. Loz hnyouv, loz hnyouv. Ih hnoi daaih buangh doic naaiv haiz longx hnyouv haic oc. Longx hnyouv, longx hnyouv yaac longx oc. Zungv ga'laaic zungv mv taux nor, yie mbuo buatc daaih kungx nyei jangx mingh taux liuz mbuo mingh longx baan nyei mbuo jangx liuz haih lorqc. Mbuo jangx dauh dauh laengz zingh gorx. Mbuo liuz ndorpc liuz yie daaih jangx taux jienv longx baan laam mingh mangc wuov. Naaiv, yie ziux, dorh yie sieqv. Guaav fun. Yie hnangv nqa'haav bung. Haav bung aqv. Mangc gaax nqa'haav bung. O, naaiv ninh maa. O, sieqv lai. Maaih ziex dauh sieqv. Wuov dauh longc nqox nzengc mi'aqv. Haaix nyungc die ni, die ni daaih. Mv zeiz. O, ok. Saan, heuc hnyouv Saan oc. Zanh Zinx. Heuc Zanh Zinx. สวัสดี สวัสดี Zanh Zinx, Zanh Zinx, Bangc Kaa. O, ok, ok. Maaih diev, maaih diev. Namh Gorqv. O, ok. Maaih hnyouv duqv buangh oc. Gaengh nzengc diuh mangc gaax oc. Nqa'haav deix. Mbuo jiex naaiv daaih mbuo bieqc mbuo nyei jangx-fim fai oc, mbuo bieqc mbuo jangx-fim daaih. O, naaiv laengz zingh. Naaiv, mv zeiz naaiv uv orn gorx. Liuz wuov fin-gorx nyei youz. Daaih naaiv uv. Zeiz nyei nor, zeiz nyei nor. Muoz-doic daaih hnangv deix nyei lorqc. Wuov nyei meih mv zeiz gungh gaangh naaic, ninh mv duqv nzoih hnangv. Nzoih nyei. Zeiz nyei naaiv, dorc, yie haiz dorc aqv. Yie maiv maaih lomh njiec naaiv. O, mangc nyei. O, longx hnyouv duqv buangh dorc. O, laengz zingh oc. Dorc buatc yie mv duqv buatc dorc ni. Laengz zingh, laengz zingh longx hnyouv. Naaiv, gorngv gauh. O, longx hnyouv. Hello, hello, ih naaic gaax gorx mbuo yiem haaix norm laangz daaih? Yie mbuo yiem Ban Maix Loh nyei. Dauh nyei mbuox heuc hnyungv? Gorngv Mueiz Saeng hnyungv? Sai-Jaaux. Gorngv mienh waac gengh aqv, wuov dauh baby faix haic gorngv oc. Longx hnyouv duqv buangh oc. Mienh camv nyei oc, mienh muoz aac. Ih hnoi mbuo mienh yiem naaiv Taiv-Guoqv deic-bung yiem ziex norm dorngx daaih gapv jienv naaiv yiem ndiev wuov yaac maaih. Faaux naaiv guaax naaiv yaac maaih. Mv bung yaac maaih ga'naaiv. Mv bung yaac maaih. Naaiv laangh gorx mbong torngv jienv laangh yaac nor taux haaix juangv deix nyei orqc. Liuz mv hiuv loz-aanx, jiex mungh yaac mv hiuv, mv baac haiz gengh hiuv. Naaiv gu'nyuoz yaac maaih. Jiex mv bung daaih yaac maaih. Mv bung naaiv cuotv haav nqa'haav yaac maaih camv. Maaih camv. Mv bung yaac maaih. Mv dauh naaiv yie haaix daaih mv baac yie zieqv mv duqv. Zieqv mv duqv dauh naaiv. Aeqv, nimc jienv nzuonx oc. Mienh camv nyei oc. Mv bung yaac maaih yietc guanh, wuov ndaangc maaih, wuov ndaangc maaih i buo guanh camv nyei laac, ndiev baengh yaac maaih guanh. Mv daaih naaiv benx แม่หลวง nor, แม่หลวง naaic, hnangv mbuo gorngv loz-hnoi ผู้ใหญ่บ้าน nor, zeiz daaih hnangv nor. Benx แม่หลวง yiem naaiv ผาแดง orqc. Ok. Dongh Pengx oc. Dauh nyei mbuox heuc hnyouv oc? Goiv. Naaiv mv jomc niaa, Goiv hnyouv aac? Goiv Louc, La'zeux. La'yangh, La'yangh. Goiv Louc. Muangx nyei niaa. Muangx nyei. Ninh mbuo paaix guaax domh loh. Paaix guaax domh. Nyanc maiv lorqc a'hnoi yie. A'hnoi nyanc maiv. Yie nyanc lorqc gau, nyanc gau beuv gau. Nyanc beuv maiv daaih. Se ih hnoi mienh muoz daaih camv nyei oc, yaac hoz longx hoz longx hnangv. Mv bung yaac maaih naaiv mienh muoz. Mv bung yaac maaih. Yaac nyei. Haaix dauh gorx? Naaiv jienv buoz oc. Laengz zingh oc, taaih mbuo baengh orn oc, lomh nzoih mbuo Iu-Mienh lomh nzoih fih hnangv baengh orn oc. Da'haaix oix gorngv waac yaac mv noic duqv. Da'jiex gox gorx. Hnyouv haic lorqc. Yie nzuonx buic niaa, nduov nyungc oc. Mienh kungx gorngv mbuo naaiv bienh faaux bienh yiec hnangv wuov. Suiv biauv naaic yie youz daaih mv baac bienh lorqc dorc kouv daaih. Zeiz lorqc, mbuo bienh nyaah naaiv youz aqv. Bienh nyaah naaiv se bienh nyaah mv baac bienh nyaah bienh jiem naaic hniev daaih nyei mv dongh oc. Mbuo maaih cie nyei. Mv zuqc, yie maiv haih yiem dingc, yie zuqc mingh aax maiv เก็บภาพ hnoi mbuo duqv buatc. Mbuo maaih cie nyei, hnoi mbuo duqv nyaanh bienh, duqv jiem bienh. Ih hnoi naaiv funx daaih gengh ziangh hoc longx haic. Gengh maaih fuqv maaih loc mbuo cingx daaih duqv buangh doic. Buangh dangh, mv aqc, mv nzunc naaiv cuotv Tin-Hungh miuc daaih. Daaih nyei ndau wuov, ndau. Yie mbuo daaih 18 dauh. Mbuo ga'sie i hmuangv ga'sie nongc maaih puix gauh cin seix yiem yunh naaiv maanc seix bouh cai aqv. Mbuo ga'sie ninh mbuo gorngv yie mbuo i muoz naaic, gengh aqv mbuo. Ninh mbuo gorngv yie mbuo naaiv hnangv i muoz naaiv gorngv hnangv oc. Nongc duqv zuqc yiem yunh gauh fu'jueiv yaac maaih. Laengz zingh lorqc. Yiem yunh buangh doic. Camv nyei, mienh muoz ndiev wuov. Camv oc. O, mienh muoz naaiv ninh mbuo Taiv deic mienh muoz ninh mbuo camv nyei oc. Mv bung jangc dorn gauh camv. O, gorngv dorc mingh. Sieqv dorn gauh camv. Ninh mbuo mbaih jienv naaiv. Aav dangh mbuo faaux ndau gu'nguaaic wuov, Tin-Hungh bieqc ndau mingh. Korv Laanh daaih, wuov zanc yie mv baac yie naaic daaih aqv. Yie corc yiem bang มะนาว aqv, yie norm มะนาว yaac mv maaih lorqc. Ninh mbuo camv nyei oc, mienh muoz. O, njormh hnyouv gau, buatc mienh muoz mbuo zungv gapv jienv hnyouv daaih naaiv. Aa, yaac nyei oc, naaiv deic-bung laangh gau. O, fih hnangv, longx hnyouv fih hnangv, da'yietv daaih daaih nqaang bung oc. Kuv buatc yie wuov TV hnangv orqc. Laengz zingh fih hnangv, yietc zungv duqv fuqv duqv loqc, ih hnoi gengh longx nyei hnoi. Ziangh hoc longx oc. Aeqv, paav duqv hnangv yietc duqv yuonh. O, ninh mbuo ndaauv nyei, ziouc taux ndiev jauv-kuv. Laengz zingh, laengz zingh. Ih hnoi yaac mv yuoqv, gengh se jiex jauv horpc. Hello, hello. Hello, hello, hello. Mbuo jaax dauh zoqc haic niaa. Camv deix oc. Hnangv yie mbuo maaih daaih hnangv nor aqv. Sieqv dorn gauh camv, hnangv yie mbuo maaih zoux ngaanh nor. Dorn naaic, o, janx dorn naaic ninh mbuo maiv nor cuotv yaac mv bei mv hiuv oc. O, camv gorx, camv gorx, longx hnyouv duqv buangh mienh muoz. Nyutc jorm yaac zuqc bun nyutc puix. O, โทรศัพท์ cuotv gau yaac duqv dorh mbuo mangc gau แบตเตอรี่ nqaai nzengc. Mbuo nyutc cuotv mangc mangc liuz nqaai mingh oc. Siouc jienv mangc, dongh haih cuotv nyei oc, siouc jienv mangc da'lai deix nyei oc. YouTube gorngv gouv heuc yie gorngv gouv ong naaiv, mbuo heuc zoux cuotv duqv norm mbuox heuc gorngv gouv ong naaiv. Yie ganh gorngv jienv mingh maaih kuh jienv gau maaih deix aqv. Laengz zingh aqv. Laengz zingh oc. Ei nyei naaic yie mv haih laac, zuqc mienh fiev mbuo. Dauh naaiv mbuo daaih hiuv duqv nyei, da'lornc mbuo buatc gorngv gouv, buatc maanc dauh liuz naaiv mbuo ndau mbuo buatc duqv njormh yaac. An zuqc ระวัง deix wuov dorc ไฟไหม้ อันตราย deix. Mangc haaix nyungc dorc? O, simv dangh, simv dangh. Duqv gaengh oc, ninh zuqc jiex bun naaiv mbuo zuqc yaeqv dien norm dorngx. O, tov zuiz, tov zuiz. Yie mbuo simv cie mv zeiz biaux mingh haaix, mienh muoz, mbuo buatc naaiv video naaiv, yie simv cie faaux ndau oc. Cie daaih. Ninh bieqc norm dorngx aqv lorqc, wuov mbuo ninh bieqc naaiv. Bieqc norm dorngx. Ok. Jueiz jienv huaav deix wuov ga'kuotv duqv nyei oc. Hei, gorx aamx nyei, yie aamx gorx seix gaax. Gorx nyei dangh njang gorx. Mbuo mienh muoz-doic daaih, mbuo hungx, dorh za'gengh. Hnangv nor, ok, dangh mbuo mienh liangh jienv taux yie dangh nqaang daaih. Naaiv mbuo jangc dorn zoqc gau ih hnoi gaax. Jangc dorn ninh mbuo, ninh mbuo maaih deix nangh kungx, maaih deix yaac, maaih deix gong haaix nor, gaengh duqv daaih. Dih nzunc naaiv, daaih fun daaih ziux liuz mbuo jiex liuz buatc norm video liuz nor, naaiv mbuo zuqc dih hnyangx dongh hnyouv oc. Hnangv nor daaih camv camv nyei. Jangc dorn camv deix hnangv zanc naaiv yie mbuo suei m'sieqv dorn, m'sieqv dorn camv gorn jangc dorn zoqc nyei. Hnangv nor mienh muoz-doic buatc liuz mbuo dih hnyangx mbuo aengx dongh hnyouv daaih. Yietc zungv Bienh Hungh yaac zuqc tengx mbuo. Yietc zungv duqv fuqv duqv loqc. Heuc Tin-Hungh. Tin-Hungh. Haaix dauh haiz liuz buatc norm video liuz, lomh nzoih butv zoih, lomh nzoih butv zieqv, lomh nzoih baengh orn, lomh nzoih maaih fuqv maaih loqc, yietc zungv longx nzengc. Yie mingh daaih ndaangc. Mienh muoz camv nyei, yiem fatv yiem go yaac maaih. Longx hnyouv hoc, ninh mbuo dongh hnyouv hoc, taaih deix mienh muoz. Camv deix ndau naaiv, ndau naaiv camv haic loh. Sieqv dorn naaic hnyouv yaac gauh ndaauv, gauh maaih noic. Zoux hnyouv yaac ninh mbuo gengh gauh maaih noic, sieqv dorn naaic. Naaiv mangc naaiv ninh mbuo daaih naaiv hiuv ni. Orqc, ninh dongh hnyouv aqv. Yiem yunh maaih puix naaiv, dorc gorngv yie mbuo i hmuangv puix haic naaiv. Yiem yunh maaih puix naaiv. Lorz duqv auv-hoz hnangv jaax. Yangh longc jiex liuz ziangh naaic, zeiz mv bun benx o, yaac mv bun benx uix oc. Zipv nzoih benx fin, zipv nzoih benx doz oc. Nzuonx daaih zeiz gorngv saav nzengc cin jaan maanc uix, cin jaan maanc muotc. Tin-Hungh saav nzengc kuv fim mbuo nzuonx daaih domh nzoih bun fin bun sopv, bun fin bun doz, ih hnoi zipv fin zipv sopv, zipv fin zipv doz, sienx mienh dongh fim taux loh. Dauh dauh bun baqv naaic nor seng jien duqv jien, seng zeqv duqv zeqv, seng doz duqv doz. Ih hnoi 12 hlaax, saeng-juov maaih kuv zeiz liangh nyienv, maaih kuv hnoi kuv zeih. Mbuo haav nyeic guoqv daaih taux naaiv dorh fing dorh sokv daaih bun mbuo. Laengz zingh fin-gorx fin-dorc mbuo, mbuo ziex dauh fin-mienh njiec daaih gorngv dorh fuqv dorh loqc daaih bun yie mbuo. Se laengz zingh mbuo camv. Haaix dauh yiem naaiv mingh hingv, haaix dauh maaih zei maaih naanc se daaih lorz yie mbuo, se daaih njoux zei njoux naanc, jiepv zong njoux nquinc, maaih hnyungv se daaih heuc taux yie mbuo se daaih oix zuqc tengx mbuo zoux, tengx mbuo gorngv wuov heuc mienv yaac zoux hnyungv, yaac daaih yie mbuo tengx mbuo zoux, se daaih laengz zingh mbuo ziex dauh gorngv wuov da'bung haaix dauh daaih luomh yie mbuo daaih lomh nzoih maaih wuom hnyouv. Se daaih tov laengz zingh mbuo ziex dauh gorngv wuov maaih fuqv maaih loqc daaih lomh nzoih daaih lapv daaih laengz zipv fuqv zipv loqc zipv nduoh ndongh fuqv gueix, zipv cong-mengh lienh liz oc. Daaih zipv jienv gorngv borqv jienv siouc nyienh japc zaangv. Haaix zanc yaac hnangv naaiv, mv bun ninh haih gox, bun ninh maaih zei maaih naanc wuon daaih yaac mv bun ninh taux, baengc daaih yaac mv bun ninh nyie, bun ninh cing-gitv baengh orn nyei hnangv nyutc ziux jienv mbuo nor, njien-youh nyei, hnangv mbiauz hliepv lingc nor, njien-youh dauh dauh oc, dauh dauh maaih fuqv maaih loqc oc. Tov mbuox taux mbuo gorngv waac muoz-doic, ih hnoi mbuo naaiv Pa'ndaeng laangz orqc, ninh mbuo liepc duqv ndau wuov miuc daaih gorngv waac, ninh mbuo huaav nyic guoqv daaih gorngv waac ninh mbuo dorh naaiv ndau wuov hungh louh saaiv dorh buqc loqc daaih, daaih naaiv bieqc miuc jiex hoz mingh hingv. Gorngv waac mbuo gorngv waac muoz-doic haaix dauh dongh wuov maaih zei maaih naanc gorngv waac daaih naaiv daaih zipv liuz buqc loqc daaih naaiv gorngv waac yie mbuo naaiv miuc oc. Haaix dauh maaih zei maaih naanc naaiv daaih naaiv mingh hingv, gorngv mbuo zipv liuz zienh singx nyei jauv liuz mingh hingv aqv. Maiv zei maiv naanc, mbuo haaix dauh maaih lamh mun maaih hnyungv qiemx zoux hnyungv lo haaix yietc zungv aqv, daaih naaiv miuc oc. Naaiv mingh hingv aqv, mbuo maaih miuc aqv. Mbuo zuangx mienh gorngv wuov qiemx gorngv wuov zoux haaix nyungc jiepv zei njoux nquenc aqv, maaih haaix nyungc aqv, mbuo domh nzoih daaih naaiv miuc oc. Naaiv mingh hingv mbuo liepc duqv maaih miuc aqv. Mbuo gorngv waac laengz zingh ninh mbuo huaav สหรัฐ ninh mbuo gorngv waac dorh zinh nyaanh daaih tengx, dorh huaav fuqv loqc daaih, dorh ndau wuov, dorh zienh singx nyei jauv daaih bun hietv jienv naaiv mbuo mingh hingv aqv. Mbuo maaih zienh singx nyei aqv. Mbuo muoz-doic haaix dauh gorngv wuov maaih zei maaih naanc se daaih domh nzoih gorngv wuov daaih naaiv miuc oc. Tov laengz zingh mbuo haaix ndau haiz liuz maaih deix duqv daaih, maaih deix mv duqv daaih, se daaih mv duqv daaih deix se nqa'haav daaih oc. Daaih daaih deix se daaih hiuv duqv dorngx aqv. Dingc hnoi gorngv wuov maaih zei maaih naanc aqv, gorngv wuov qiemx njoux zei njoux naanc aqv, mbuo maaih miuc oc. Yie naaiv hingv yietc domh nzoih daaih naaiv oc. Yie naaic gorngv, nyungc สหรัฐ daaih naaiv haaix dauh? Daaih naaiv se daaih dongh maaih deix mbuo yaac mv hiuv, ih zanc dongh mbuo hiuv se daaih hnangv gorngv maaih naaiv gorngv wuov fin-gorx naaiv dangc wuonh nyaanh oc. Taux naaiv wuov gorngv lorngh wuonc mbuo, wuov norm team daaih yietc zungv gorngv 18 dauh oc. Taux naaiv maaih deix yaac mv hiuv mbuox mv baac wuov daaih camv nyei, gengh se gorngv wuov maaih hnyouv haic daaih mbuo, laengz mbuo yietc zuangx mienh laengz zingh ninh mbuo, ninh mbuo tengx mbuo gorngv wuov dorh zienh singx nyei jauv daaih hietv jienv mbuo naaiv, ninh mbuo yiem huaav go. Gorngv wuov henh hnoi gorngv wuov mbuo daaih kungx buatc โทรศัพท์ hnangv, mbuo oix buangh ninh mbuo yaac mv haih duqv buangh. Ih hnoi mbuo duqv buangh ninh mbuo aqv, gengh hnangv mbuo gorngv lungh zaangc aqv, ceix fuqv aqv, mbuo duqv buangh ninh mbuo, ninh mbuo huaav gorngv wuov ndongc haaix go yaac daaih taux naaiv daaih lorz mbuo, mbuo nongc hnyouv caux ninh mbuo camv haic. Gorngv wuov laengz zingh dinh hnoi gorngv maaih ziangh hoc mbuo se daaih aengx buangh jiex ninh mbuo. Mbuo muoz-doic haaix dauh se domh nzoih oc, domh nzoih maaih miuc aqv. Mbuo naaiv mbuo mv zeiz gorngv haaix dauh nyei miuc oc. Domh nzoih gorngv wuov mbuo nyei zuangx mienh nyei miuc oc. Domh nzoih daaih naaiv se daaih waac gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh mbuo huaav nyeic guoqv mienh dauh dauh gorngv wuov laengz zingh mbuo camv haic, nongc hnyouv haic oc. Hnangv yie Dangc Wuonh Yongh, ih hnoi se taux naaiv Paa Ndaeng Laangz, yie mbuo yiem nyeic guoqv, dorh jienv fin-gox mbuo yietc zungv daaih naaiv, bun wuov hungh louh sai ninh mbuo yiem bun njiec naaiv Paa Ndaeng. Yie mbuo maaih camv norm miuc nyei oix zuqc mingh. Ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei 12 hlaax saeng-juov, yie mbuo taux naaiv, ih hnoi yie mbuo zipv Tin-Hungh bieqc miuc aqv. Liuz yie mbuo daaih yiem nyeic guoqv nyei mienh daaih se daaih 18 dauh. Liuz se daaih taux naaiv daaih se daaih longx hnyouv haic, buatc dauh dauh zungv daaih dongh hnyouv nyei. Liuz nor mbuo yiem naaiv mingh mbuo dorh jienv wuov hungh louh sai hietv jienv naaiv wuov bieqc naaiv Tin-Hungh miuc, wuov Tin-Hungh miuc daaih goux mbuo yietc zungv Iu-Mienh 12 fingx. Mv gorngv haaix dauh maaih zei maaih naanc daaih naaiv buov hung tengx duqv meih mbuo nyei oc. Meih mbuo zuqc daaih naaiv buov hung lomh nzoih goux, goux jienv mingh. Mbuo nyei miuc naaiv lomh nzoih nzipc dongh zei hei douh yaac se zeiz, buov hung yaac se zeiz, doz-hec mbuo se buov hung. Mbuo zoux duqv mbenc duqv wuov ndau wuov mbuo nyei sipv mienv nyei loz-hnoi nyei jauv, mbuo zoux hnangv naaic yaac daaih duqv i diuc jauv, mbuo zoux haaix yaac duqv nyei oc. Mbuo lomh nzoih dongh hnyouv, lomh nzoih gapv yiem gapv eix daaih caux jienv buov hung yiem naaiv mingh wuov douc goux duqv mbuo yietc zungv Iu-Mienh 12 fingx, haaix dauh yiem go yiem fatv. Liuz mbuo maaih zei maaih naanc gunv daaih naaiv buov hung tengx duqv meih mbuo camv nyei oc. Liuz yie se gorngv deix bun mbuo dauh dauh lomh nzoih dongh hnyouv oc. Meih mbuo oix zuqc dongh hnyouv gapv jienv doic, zunh jienv waac kuv waac bun wuov mbuo, dongh wuov haaix dauh mv hiuv deix zunh jienv kuv waac bun ninh mbuo buov hung. Buov hung yaac oix zuqc hnangv nor buov liuz zunh doz yaac se zeiz. Mbuo zunh waac nyei mienh zuqc zunh kuv waac mbuox nduov zoux longx fiou fim gong-daqv hnangv. Liuz yie se daaih gorngv deix mbuoqc naaiv, njang hnoi yie mbuo oix zuqc mingh wuov jiex wuov Kunx Mbong wuov kang, liuz wuov Jang Lorqc wuov kang, liuz maaih i kang buo kang oix zuqc mingh nyei. Liuz yiem naaiv Janx-Taiv liuz taux วันที่ 13 maiv yie mbuo njiec wuov Janx-Laauv bung se maaih norm miuc wuov bung. Laengz zingh. Baengh orn mienh muoz-doic, ih hnoi yiem naaiv Taiv-Guoqv wuov ndau wuov Paa Ndaeng Laangz oc, ninh mbuo liepc duqv norm miuc naaiv, mangc naaiv nqa'haav naaiv. Ninh mbuo liepc duqv yietc norm Tin-Hungh miuc daaih. Liuz yie mbuo, ninh mbuo duqv heuc taux wuov wuonh nyaanh yiem สหรัฐ wuov, ninh aengx dorh nyei wuov daaih naaiv koi miuc ih hnoi. Ninh mbuo daaih koi liuz miuc, meih mbuo yietc zungv duqv wuov ndau wuov maaih miuc yiem naaiv Taiv-Guoqv deic-bung. Gorngv mbuo ziux ndorm nduoqc yie, mbuo haiz heuc wuonh nyaanh mv taux, mbuo gunv daaih naaiv fatv fatv nyei naaiv oc. Liuz aeqv, naaiv fiou miuc nyei jauv se weic zuqc gorngv loz-hnoi oc, wuov ndau wuov duqv camv hnyangx deix aqv. Ih zanc naaic wuonh nyaanh ninh gorngv taux douc fin nyei waac, gorngv lungh ndiev haih goiv yienc, haih maaih hiuang baengc, haih maaih mv gitv mv leiz nyei jauv. Liuz nor mbuo liepc miuc daaih diqv gorn, gorngv wuov fioux mv norm gorn, mangc gaax hnangv nor, siouc hungh ndaauh zienh kaux singx hnangv nor haih tengx duqv mv deix goiv ziuh yienc guoqv nyei sic dauh naaiv haih heng bun mbuo mienh. Liuz nor mbuo yaac yietv daaih ndaauh zienh zoux ziouv nyeic daaih gorngv wuov fiou fim fiou doz, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv gorngv wuov nzipc mbuo nyei zong-zei hei deic douh gueic jei leiz-nyeic, nzipc mbuo nyei zorng-zengx oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv lomh nzoih haiz liuz lomh nzoih gorngv wuov mingh mv taux America yaac daaih naaiv fatv nyei zoux ziangx yietc zungv Cing gitv oc mienh muoz doic aac, lomh nzoih gorngv wuov baengh orn nyei, lomh nzoih daaih yuangv daaih houc mbuo mienh gapv hnyouv mingh wuov douc, lomh nzoih mv haih guangc gorngv mbuo nyei gueic jei leiz-nyeic, mbuo cingx daaih haih ndau wuov haih nzipc duqv mbuo nyei gueic jei leiz-nyeic orqc. Laengz zingh oc mienh muoz doic. O, hitv ninh mbuo njiec ndiev mingh, nduov wuov, kauv jienv taux liuz tiv dangh ninh mbuo faaux loh. Faaux naaiv miuc aqv. O, norm dorngx naaiv yaac horpc oc, miuc yiem gu'nguaaic mbong liuz, ga'ndiev baengh nyei. Mienh muoz doic camv horpc oc, ziex norm laangz, ziex norm laangz nyei daaih gapv jienv naaiv. Yiem จังหวัดน่าน nyei mienh yaac maaih. Dongh naaiv waac, naaiv zipv mienv gaengh nangc ziangx naaiv mbuo tauv oix doqc jienv fin-miev gaengh nangc nzoih naaiv ninh lamh camv haic. Wuov nyaam naaiv famous for making Facebook Live. Haiz yie gauh taux yie gauh hnangv mbuo loz nor, Can't find. Ziangh hoc mbuo dangh mbuo dangh hnangv. Mienh camv nyei oc, mienh muoz. Ih zanc buatc ninh mbuo njiec ndiev line up. Ih daaih yie daaih mingh aamx zuqc qiex jiez aamx gorngv ninh mbuo get ready nor, ninh mbuo aengx break off oc. Dangh daaih aamx. Mienh camv nyei. Camv nyei, hietv laangh nyei oc. Ziux mv zuqc, wuov mbong ndiangx torngv jienv yaac gorngv se laangh hlo naaiv gengh gorngv mbong oc. Mbuo pou jienv jouh naaiv se naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo gong-daqv jouh oc, daaih yie mbuo zoux ziangx liemh mbuo daaih gorngv heuc mbuo faaux liemh mbuo daaih gan naaic bieqc diuh wuov gong-daqv jouh. Liuz aeqv, mbuo mouz dauh ih hnoi daaih duqv jiex gong-daqv jouh oc. Nor laengz zingh lomh nzoih, manc zoux hnyouv ndaauv daaih oc wuov nyei wuov camv diuc deix dien nyei mv haih ndongc haaix siepv oc. Laengz zingh. Nzueic gaax, nzueic gaax ga'sie. Dangh ninh mbuo faaux, ninh mbuo faaux nzengc mingh liuz mbuo mv dungx gan ninh mbuo faaux oc. Mbuo mv dungx gan ninh mbuo faaux, mbuo daaih ninh mbuo yaac faaux ziouc mbuo daaih ga'ndiev. Geh daaih dangh taux faaux ziangh hoc mbuo mbuox yietc jauv yietc jauv faaux yietc norm laangz fai i norm laangz juangc yietc jauv faaux fai, baac ninh mbuo yietv dien mbuo, mbuo yietv dien ziouc mbuo daaih nzaanx duqv, nzaanx mingh gau zueiz jienv muangx jienv naaiv, mbuo heuc haaix norm laangz faaux ndaangc, yietc jauv yietc jauv faaux daaih mbuo hungh, mbuo jauv Mbuo yaac nyei jauv njiec ndiev loh, suiv ที่อยู่ loh. Nyutc jangv siouv hnangv orqc. Mv yuoqv jangv siouv hnangv naaiv. Uv, jorngv gorngv fu-soux loh, huaav norm jiu-sin daaih daaih. Gitv zorng loh ndorm zanc naaiv. Namv houx. Dieh hnoi ndoqc naaiv bungx naaiv mangc jangx taux yietc zungv, ok. Dieh hnoi duqv buatc doic lorqc yie naaiv. Nzuonx mingh ndoqc bun naaiv mangc jangx taux doic, jangx taux ih hnoi oc, mienh muoz aac, duqv la'kuqv oc. Mangc naaiv. Gouv naaic gorngv camv deix, dauh mienh muoz gorngv youz youz fai. La'lauh lauh gorngv diuh. O, ninh mbuo dongh hnyouv haic mienh muoz aac. Haaix deix mienh muoz daaih camv hnyouv. Jangx sieqv yaac maaih, luonx luonx. Dieh nzueic gauh camv oc. Hnangv naaiv dieh nzueic mbuo aengx daaih. Hitv deix, hitv deix norm haiv lorqc, zuqc camv camv hnyangx. Ok, gorngv jaa nziaauc. Dorc mbuo gorngv gouv mv baac mv duqv la'kuqv zouv hnaangx nyanc oc. Zuqc gorngv muangx gorngv gouv daaih la'kuqv mv zouv hnaangx nyanc. Maaih suqc maaic daaih hmei nqaai, wuom nqaai. Hnangv nor daaih hnoi ninh mbuo gaav lamz daaih lov gouv yie zouv gauh hnaangx taux lauz nziaauc fai. โทรศัพท์ hnangv. Duqv buatc โทรศัพท์ duqv buatc TV hnangv oc. Ok, longx hnyouv duqv buatc gengh se yie mv baac haaix gorngv ziex nyei mbuo mienh muoz yie a'hneiv gau ih hnoi buatc mienh muoz naaiv camv nyei oc. Longx hnyouv, longx hnyouv gengh se. Hitv ninh mbuo mbenc jienv tiv dangh faaux jienv maengx miuc loh. I bung ga'hlen jangc yiem zaaix, sieqv yiem mbiaauc. Wuov ziux duqv huaav dauh doqc. Ih hnoi naaiv maaih nqo biouv-paanx oc. Nqo biouv-ping hnangv. Duqv zanc yie jangv hlo. Yie gorngv deix hnoi hlo nzunc nor yie longc nqo biouv-ping nor. Yie nqo biouv-paanx mienh laac. Liuz nqa'haav buatc auv nqo biouv-ping mienh wuov. Mbuo mienh naaic i fingx nqo biouv-ping nqo biouv-paanx nzueic lorqc, mv baac zanc faix nyei ziangh hoc yie gorngv nqo biouv-ping mienh naaic nzueic orv nor. Baeqc aqv, ninh mbuo maaih naaiv torngv jienv nyunc aqv, hmien baeqc aqv. Buatc dauh zuqc nqo biouv-ping sieqv gorngv nzueic naaiv. Nqa'haav buatc zuqc dauh nqo biouv-ping mienh lorqc. Mbuo naaiv baengc zingh camv daaih, gorngv wuov mbuo nyei zienh singx daaih hietv jienv mbuo miuc jiex hoz daaih, gorngv wuov mbuo maaih zei maaih naanc nyei, maaih nyungc nyei mbuo maaih yietc norm miuc nyei naaiv. Maaih yietc saax-ziou nyei, maiv nitv heh. Gorngv wuov daaih naaiv oc, fioux zienh gingx singx nyei naaiv. Aengx zoux bun mbuo gorngv wuov, yiem naaiv mingh hingv, mbuo yiem naaiv mingh hingv yaac wuov, loz-mienh mbuo yaac daaih gox aqv, tengx mbuo zoux mv duqv nyungc aqv. Naaiv mbuo naaiv miuc, maaih haaix nyungc mbuo se daaih gorngv, daaih naaiv taux zienh singx, zuqc zoqc nyei jauv mbuo se daaih gorngv, daaih njiec gorngv wuov mv zuqc lorz ndau wuov, hnangv dongh wuov mbuo paanc dongh wuov oc, zuqc biomv jorm. Gorngv doqc deix daaih gorngv baeqc waac mv baac daaih duqv aqv. Yie mv duqv bieqc gorngv, yie mv baac bieqc gorngv. Jangx nzunc taux mienh muoz gorngv waac hnangv yaac mv duqv bieqc gorngv. Mv nzunc yie zuqc bieqc gorngv liuz gorngv jienv mi'aqv. Diuh daaih ziouc hnangv bung. Naaiv, mv nzunc yie duqv bieqc gorngv caux mienh muoz mbuo lorqc. Diuh daaih ziouc hnangv bung oc. Ih hnoi duqv buangh liuz, diuh hnoi mbuo duqv buangh lorqc. Gorngv mbuo mv duqv buangh, mbuo daaih hnoi buangh, mangc cuotv dauh. Bueix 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 kouv laaix yietc cin zueiz jienv muangx oc. Ga'sie hoic gorngv dorc bueix bueix yaac zueiz zueiz jienv. Duqv nyei lorqc, daaih hnangv nor zoux duqv. Aengx ziex oc nyei. Yie caux yie baac caux mienh muoz bieqc dangh gorngv. Jauv yie aqc mienh muoz. Caux mienh muoz bieqc dangh gorngv mienh muoz. Ninh mbuo mienh muoz dongh hnyouv gorx daaih yaac camv, duqv zoux bun yie mbuo maaih yietc zungv maaih jorm hnyouv. Jorm hnyouv hoz, mbuo fingx Iu-Mienh dongh hnyouv hnangv nor longx haic. Dongh hnyouv. Mbuo mienh zoqc nyei, mv baac mbuo dongh hnyouv naaic mbuo maaih qaqv henv nyei oc. Ih zanc janx naaic nduov mangc jiex mbuo oc, ih zanc mbuo zuqc zorng-zuqv daaih kaengx janx aqv. Ih zanc janx zuqc zuqc maaiz mbuo lui-houx zuqv nyei. Mbuo zuqv gorngv ninh mbuo nyei youz. Ninh zuqc daaih hoqc zuqv deix mbuo nyei. Yaac mbuo ganh lunc duqv mbuo lui-houx nzueic, zorng jienv mbuo lui-houx naaiv nqaengc jiex. Mingh taux 1 kilo mangc corc buatc nyei nyei, mbuo nyei lui-houx naaiv nqaengc daaih yaac gorngv nzueic yaac nzueic, jieqv baeqc siqv nyungc maaih nzengc. 1 kilo mv baac mangc duqv buatc nyei mbuo lui-houx nqaengc aqv. Mbuo lui-houx naaic gengh nzueic aqv. Kuv buatc TV hnangv oc. Nyungc dorc gorngv gaax dorc nyei mbuox heuc. Ziouv yiem haaix nor laangz? Go nyei. Fuang daaih naaiv go nyei. Go deix nyei oc. Yaac jomv taux nyei oc. Nyungc youz nyei maah. Youz haaix dangh? Hnamv Baang. Duqv paax. Go deix naaiv oc. Lorz hiuv duqv buangh youz oc. Yie hiuv. Naaiv mienh muoz aac, jangx yie yangh bung njiec, zuqc yie yangh bung. Caux mienh muoz mbuo duqv bieqc gorngv. Mienh muoz duqv bieqc gorngv loh, mienh muoz. Naaiv nyungc aengx zingv oc. Naaiv, naaiv, mienh muoz duqv bieqc gorngv, jangx nzunc duqv bieqc gorngv. Mangc gaax. Naaiv mienh muoz aac, ninh mbuo dongh hnyouv gorx camv gorx daaih caux jienv houc mbuo yietc zungv maiv Tin-Hungh miuc oc. Aav lamh deix lomh njiec mbuo nyei กิจกรรม lorqc naaiv. Mangc gaax battery zuqc nqaai camv nzunc se. Qiex jiez oc, daaih hitv dongz ziex. Siepv jienv duqv bungx ziex, daaih ninh corc zuqc mbuo oc. Yie mv baac daaih hnangv nor zoux lorqc. Zuqc baav mangc daaih nor siepv jienv zuqc korv mangc. Hnangv janx ติดละคร nor. Laengz zingh oc. Mv dongh mv haaix dauh baac nzung, haaix dauh baac nzung kuh muangx nyei naaiv. Mv baac haiz oc. Zuqc buatc dorc zuqc fungx bun yie mbuo fungx faaux norm haiv. Hnangv nor. Gengh se maaih deix gorngv ninh mbuo gorngv hnangv deix jangv ndapv ngongh dorv daic nor. Mbuo muangx la'haaix longx hnyouv gorx. Ih hnoi naaiv duqv buatc liuz mbuo nyeic guoqv mienh muoz doic gengh longx hnyouv gorx, bueix duqv jorm la'haaix. Gengh se longx hnyouv. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Nyei yie taux laangz oc. Laangz loh nyei, maaih 5%, 5% dongh nqaang yie tiuv. Hnangv naaiv la'gaux ndutv, sing ngau ndutv, batv zuqc buoz. Jangx nzunc mv duqv bieqc gorngv, yie yangh bung daaih caux mienh muoz bieqc gorngv loh. Hello, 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 hello. Yie mbuo gengh laengz zingh haic meih daaih taux caux jienv taaix yie mbuo, caux jienv meih gengh haic longx hnyouv gorx bun meih oc. Gengh haic, laengz zingh haic oc. Taux mbatv naaiv mbuo dorc baaux nzung oc. Ih jangx duqv yaac ninh baaux nzung kuh muangx oc. Dorc zungv baav nduqc dien nduqc joux mv baac zaih jangx duqv oc. Ga'sic maaih video mangc niaa. Mienh oc nyei. Naaiv yie hiuv duqv daaih dorc mbuo ziex dauh baaux nzung kuh muangx gauh lorqc. Gauh yaac haih gorngv naaic ninh mv zoux horc naaic. Haih baaux nzung wuov deix haih baaux nzung kuh muangx gau, yie mbuo mv haih baaux nzung yaac gox. Maiv sienx naaiv yie. Ninh mbuo gorngv nqorngv-biuv-ping sieqv naaic baaux nzung kuh muangx haic naaiv. Mbuo muangx nzung nyouz, nie peng wuov oc. Mbuo muangx nie peng lorqc, da'baav youz daengx. Guaav fun oc. Fin Njiec, daaih naaiv heuc domh miangh. Fin Njiec oc. Yie mangc gaax nyei battery zengc wuov 4% nor mingh gauh da'haaix daic wuov. Da'nyeic yie daaih tiuv yie maaih lorqc. Yie oix caux muoz-doic bieqc gorngv. Laengz zingh camv. Laengz zingh dorc mbuo yiem go gorngv baac Zorqv jienv hoc daaih caux naaiv nziaauc laengz zingh camv haic oc. Camv. Mienh muoz-doic, jang zuqc mbuo gorngv gau, hitv deix dangh yie mbuo yiem Meiv Guoqv mienh naaiv baaux nzengc liuz wuov, mbuo nyaanh fin-saeng ninh yiem naaiv mangc jienv mbuo baaux naaiv oc. Yaac duqv muangx, kuv muangx yaac aengx duqv daaih zuotc nyungc njaaux mbuo, njaaux mbuo, njaaux mbuo, njaaux dorn njaaux jueiv la'haic. Yie gorngv gouv naaic yie nzengc maaih, gorngv gouv mbaeqc maaih nduov ga'diqc sorn jaiv nyei aqv, yie nzengc mingh bun ndau. Hey baby, come here. Come on. Come here, baby. Come on. Daaih. Ninh gaengh buatc jiex naaic. Ih hnoi jienv nduqc hnangv Meiv Guoqv oc. Hnangv buatc nyei dorn hnangv, yie mv maaih dorn, maaih i dauh sieqv hnangv. Nyei sieqv faix daaih duqv nyei 12 hnyangx maiv lorqc. Sieqv hlo daaih duqv nyei 17 mi'aqv. Gaeqv baeqc ong, gaeqv baeqc ong. Jueiv maaih laangh nyei, zuov jienv benx ong-taaix duqv. Gaeqv baeqc ong, baeqc ong-taaix ndaangc, gaeqv mi'aqv, nduov, เดือนหน้า. Mv zuqc nzuonx mingh, mangc mbuo ganh nyei naaiv gu'nyuoz oc. Ndoqc naaiv bungx naaiv mangc, ih hnoi daaih lov taux naaiv daaih gorngv waac camv gorqv daic naaiv. Yietc gau naaic bieqc cingx daaih haiz kouv nyei, mv nzunc naaiv daaih tengx Tin-Hungh zoux gong mv baac haiz kouv. Zueiz jienv laanh haiz diev duqv jiex nyei oc. Tin-Hungh tengx, tengx duqv longx haic. Mingh duqv jiex norm miuc daaih zuqc tengx ndongc naaiv lorqc. Nyei guoqv yaac mv dingh yietc norm ziangh hoc, mv dingh yietc muotv daaih. Zoux wuov mingh jienv mingh, ih zanc daaih taux naaiv mbu'ziex norm miuc yaac mingh taux nzoih. Daaih zuqc mv kouv dangh. Zien horpc zuqc kouv ga'langc, mv baac nzunc baav daaih diev lorqc hnangv nor. Mbuo tengx fin-mienh zoux gong naaic mbuo mv haih ngopv, mv haih hnangv janx ga'nor mbonc nyei waac. Gorngv mbuo yie mbonc lorqc nor mbuo fu'loqc hnyouv yaac mv duqv ziangx nzengc mi'aqv orqc. Haiz kouv yaac diev jienv duqv kouv. Tengx fin zoux nqaaix lorqc, battery. Mv maaih se geh daaih, baeng diuh huaav daaih. Mbuo zeiz buo dauh. Biei diuh. Mienh muoz, ih hnoi daaih koi naaiv Tin-Hungh miuc yiem naaiv Paa Ndaeng oc mienh muoz aac. Mienh camv nyei oc, nor cuotv daaih caux jienv houc naaiv Tin-Hungh miuc yiem naaiv Paa Ndaeng mienh muoz aac. capture video, yiem jienv naaiv mv duqv nyei oc. Mv zuqc buov nzuonx lorqc. You throw this in the can. Okay. Maaih nyei, sieqv borv. Wuov maaih nyei wuov, ndau ga'hlen camv ga'naaiv. Baav bieqc hnangv gu'nyuoz mienh gox. Seix nzimv oc, dauh biauv kiv hungh jiex, bangc jangx buv oc, ziex njiec lorz baac maac ziex naaic zuangx oc, gunv maac naaiv bueix sorng oc, ziux jangx fingx maaih gorn zangv wuonv naaiv weic oc, leiz fingx se liepc maac daaih wuonv maac oc, nzoih jaa zangv wuonv naaic gengh zienh cingx oc, oix muangx deix lorz bun naaic oix muangx cuotv jien oc, douc ziangh kiv hungh douc aac, ziux hungh nyei gengh cuiv naaic naamh cuiv nyouv zanc cong maengc oc. Liepc kiv hungh geh zuangx njiec deix oc, nyunc saax ziouc guangc cuiv gorn yaac mv heuc. Deix gunv naaic nyanc naaic, ziepc nyeic fingx oc, nziex loz weic diuh fingx duqv njiec oc, youc tin ndiev ziouc dingc aqv, gangh orv nyei sic oc, yaac maaih kuonx taux zuangx iu fun. Baeqc hnyangx baengc zingh buangh cuiv nyei sin oc, iu nyanc tin ndiev oc, sic oc, njiec oc, youc yaac ziouc tin ndiev naaiv iu nyanc yaac fingx aac oc, dongh fiem zaangv wuonv naaiv zuangx iu loz-mengh. Nzoih jaa wei zorc yie naaic ciev dingh nyei zaangc oc, ciev loz-geh zaangc oc, naaiv goux iu fun oc. Cuotv jien cuotv zeqv cuotv mengh cuotv hoc, jiex mengh bun douc jienh gengx singx mengh hlo. Mangc gaax mbuo bieqc duqv Mbuo zuqc buov daaih hopv. Taux mbuo bieqc gu'nyuoz daaih buov daaih hopv nor. It's hot. Maaih jaa-nauz, maaih jaa-sic longx. Jorm haic dauh jaa-nauz. Torngv jienv naaiv mbuo, mbuo hungh, mbuo hungh naaiv nor gorngv hungh, mbuo hungh. Ga'fei jorm deix. Jorm daaih mi'aqv, se gaax. Mbuo zuqc longc cix cix nyei. Naaiv hungh hnamv deix fai ndaix duqv ziouc. Mv gaengh jangv mbuo nor cuotv naaiv, bieqc wuov liuz yietv cuotv bung daaih liuz, buov jienv hung haengx yietv jiex naaiv maaih jienv liuz, daaih nyienh lorqc maiv daaih mingh hopv ndie hopv wuov oc. Faaux wuov mienh muoz aac, mbuo maaih maanc yiem nzoih faaux, dorngx hepc daaih oc. Maaih deix nqa'haav deix dongh faix hnyouv oc, mienh muoz doic. Direct, direct deix mbuo. Direct. Mbuo yietv cuotv gaengh, yietv bieqc naaic liuz cuotv bung gaengh wuov aac, meih bieqc huaav meih zueiz jienv wuonh nyaanh caux-diex nyei nqa'haav nqaang wuov ninh mbuo. Daapc jienv heh, daapc jienv heh duqv nyei nor oc. Daapc jienv heh duqv nyei mv zuqc cuotv. Daapc jienv nyei. Yietv baaix liuz jiex wuov jiex bung zorqv hung daaih buov oc. Yietv baaix liuz bieqc bung ndaangc mienh muoz aac. Naaiv baaix ndaangc oc, baaix mv gaengh baaix deix naaiv baaix ndaangc oc, juqv nzunc. Yiem ga'ndiev. Ok, mv nzunc aqv, bieqc huaav bung mingh. Ok naaiv, naaiv baaix jienv nzunc juqv nzunc saah, baaix juqv, baaix, naaiv baaix juqv nzunc oc, mienh muoz. Mv nzunc naaiv ziouc huaav, mingh baaix juqv nzunc liuz mingh duqv huaav bung. Sou jienv naaiv baaix juqv nzunc oc. Baaix juqv nzunc. Sou jienv naaiv baaix juqv nzunc. Sou jienv baaix juqv nzunc liuz bieqc huing cuotv bung, mv zuqc cuotv heh lorqc. Baaix juqv nzunc. Ok, baaix juqv nzunc liuz bieqc duqv lorqc, bieqc liuz huing cuotv bung aeqv, cuotv bung lorz cuotv daaih buov hung daaih mbuo. Mv zuqc cuotv heh lorqc, mv zuqc cuotv heh. Ok, yie mv zuqc cuotv heh. Sou jienv naaiv baaix juqv nzunc oc. Mv zuqc cuotv heh lorqc, mv zuqc cuotv heh nor domh nauz gorngv. Baaix juv hunx, juv nzueic la'jiu haaix bung oc. Ok, baaix liuz diex mingh ndaangc aqv. Ok, nzunc mbuo baaix hungh naaic, mbuo อธิษฐาน naaic, gaux mbuo oix Tin-Hungh tengx haaix nyungc laaix อธิษฐาน nyei mbuo hnyouv oc, mienh muoz aac. Daaih maaih zei maaih naanc oix fu'jueiv doqc sou guai fai haaix nyungc nor tov Tin-Hungh tengx, tengx ziex tengx jienv. Dangh maaih nzunc, dangh nzunc mbuo yangh jaax hopv wuom, hopv ndie. Dangh fuqv deix hungh, maaih lauh deix, dauh nyei. Souv jienv baaix juv nzunc อธิษฐาน oc. อธิษฐาน liuz, siepv jienv duqv laaix. Buov liuz hungh mbuo jiex bung mbaih nyei daaih buov daaih baaix. Souv jienv naaiv ga'ndaangc baaix juv nzunc, cuotv bung buov hungh oc, baaix juv nzunc. Taux naaiv ga'ndaangc souv jienv baaix juv nzunc, jiex haaix bung buov buov hungh aqv. Souv jienv baaix juv nzunc liuz, jiex haaix bung mingh buov hungh, buov ga'nyiec, buov zuqc huing huing cuotv ndaangc. Juv nzunc, da'naaiv norm dorngx baaix juv nzunc oc mienh muoz aac. Baaix juv nzunc huing cuotv haaix bung liuz bieqc haaix mingh buov hungh aqv. Souv jienv naaiv baaix juv nzunc. Baaix juv nzunc huing cuotv haaix bung gaengh liuz buov hungh aqv loh. Daux jienv heh bieqc duqv, daux jienv heh, daux jienv bieqc. Daaih naaiv fatv deix daaih faix yiem ndau naaiv ga'ndaangc naaiv oc. Ok, yie norm dorngx naaiv baaix juv nzunc oc mienh muoz aac. Mv zuqc tuv heh lorqc. Juv nzunc, baaix juv nzunc laaix daaih mbuo cuotv bung buov jienv hungh liuz, mbuo souv jienv baaix juv nzunc. Liuz mbuo อธิษฐาน mbuo hnyouv oix hnangv haaix nor bun Tin-Hungh tengx oc. Taux naaiv souv jienv baaix juv nzunc mienh muoz aac. Juv nzunc. Tin-Hungh oc, Tin-Hungh. Yiem norm dorngx baaix juv nzunc oc mienh muoz aac. Souv jienv naaiv baaix juv nzunc oc. Gorngv gaengh baaix deix wuov. Baaix juv nzunc. Ok, juv nzunc liuz wuov gu'nyuoz liemh jienv taux ndau deix. Mv zuqc tuv heh lorqc, mv zuqc tuv heh. Jangx jienv taux naaiv baaix juv nzunc duqv. Souv jienv baaix juv nzunc. Jiex bung daaih, jiex bung zuov oc. Zungv mbaih jienv cuotv mingh liuz ndiev deix haih faaux. Duqv gaax. Duqv gaengh oc. O, ih hnoi mienh muoz daaih naaiv buo hungh se tov Tin-Hungh singx diex fai kuaaiv hungh, nyungc daaih hungh ciev ziev mbuo dorh hungh mbuo goux jienv naaiv mienh muoz mbuo maaih hnyouv se maaih hnyouv naaic, buo hungh tov Tin-Hungh tengx liuz yaac za'gengh tov bun mbuo longx oc. Tin-Hungh singx diex mbuo. Wuov, mv dungx biomv daic oc. Gorngv mbuo hungh ziec jienv mbuo yietv fengx oc, mv dungx biomv oc. Liuz yaac mv dungx daaux doic oc. Hnangv hnangv hungh daaux hingh mv dungx daaux oc. Mbuo mingh diemv flex hnangv. Mv dungx biomv oc. Hnangv dorc maaih hnangv nor, maaih dangh ninh yietv ziec lauh deix, maaih yietv fengx daic mi'aqv. Hnangv gangx jienv ninh ga'siepv deix, dangh lauh deix. Liuz yietv fengx daic. Mv nzunc aeqv, sou jienv baaix hnangv nor, naaiv buoz hnangv nor oc. Baaix juqv nzunc liuz mbuo อธิษฐาน mbuo hnyouv oc, hnangv nor liuz aeqv, juqv nzunc liuz mingh ciepv jienv mi'aqv. Naaiv ih zanc mv deix ga'naaiv niaa. O, naaiv an jienv aav dangh ninh mbuo mbuox yiem ba'laqc dangh jiex haaix nor gaax taux ziangh hoc ninh mbuo mbuox naaiv. Yietv fengx daic mingh hungh aeqv, yietv fengx daic mingh oc. Zuqc zaqc diemv ga'siepv diemv aeqv, hnangv nor. Sou jienv baaix juqv nzunc liuz อธิษฐาน aqv. Sou jienv baaix juqv nzunc oc, mv dungx diemv zuqc doic ga'kuonv oc. Ndaauv deix. Mbuo ziangx ziangx lorz njiec ndiev, yietv taux. O, naaiv mv cepv njiec mv baac oc, naaiv camv nyei naaic. Faix fim oc, haih diemv zuqc mbu'ndoqv nyei oc, faix fim oc, sieqv meih be careful oc. Gorngv sieqv haih baav zuqc nyei guoqv nyei mv baac oc. Oc, hnangv nor. Zorqv jienv baaix juqv nzunc ndaangc oc. Nor zorqv jienv baaix juqv nzunc liuz aqv, daux gaux mbuo hnyouv oix Tin-Hungh tengx hnyouv, baaix juqv nzunc ndaangc. Baaix juqv nzunc aqv, baaix liuz aqv. Dorc baaix liuz dorc nyei hnyouv hnamv liuz, hnamv liuz, ok, nyungc laaix cepv jienv ndau duqv laqc. Faix fim oc, naaiv haih diemv zuqc nyei, cepv ga'ndiev mingh dorc. Gorngv maaih haaix nor cepv guangc naaiv baav guoqv nyei. Oc. Tin-Hungh naaic ninh yiem gu'nyuoz nyei orqc. Naaiv yiem norm dorngx baaix oc. Baaix juqv nzunc. Naaiv baaix juqv nzunc. Dorc baaix ninh mingh bung naaiv, baaix ninh huing naaiv ndaangc oc, huing cuotv haaix bung gaengh, cuotv maengx bung gaengh wuov oc. Mv zuqc cuotv heh lorqc, mv zuqc cuotv heh dorc huing njoux hnangv. Baaix liuz baaix ninh mingh bung oc, sieqv aac, bieqc wuov gu'nyuoz ndaangc, bieqc biauv ndaangc. Baaix juqv nzunc nor bieqc huaav. Zuov daaih fatv deix daaih baaix, naaiv fatv deix oc, daaih naaiv fatv deix. Tin-Hungh ninh buatc jienv mbuo. Sou jienv naaiv baaix juqv nzunc liuz huing njoux hnangv aqv. Ok, baaix juqv nzunc oc, mv zuqc cuotv heh oc, mienh muoz aac. Ok, mv zuqc baaix juqv nzunc liuz bieqc duqv. Baaix naaiv fatv deix daaih baaix oc, duqv gaengh naaic baaix naaiv fatv deix. Mbuo Tin-Hungh mangc mv buatc mbuo oix nyei ninh huaav gu'nyuoz oc. Hnangv nor nanv naaiv dorc, hnangv nor nanv baaix oc, mv zeiz hnangv nor, hnangv nor nanv baaix. Hnangv nor aeqv, ok, yie naaiv baaix juqv nzunc oc. Juqv nzunc aeqv, hnangv nor nanv aeqv, mv zeiz hnangv mbuo piqv jiex taaix wuov aeqv, hnangv nor aeqv, hnangv nor. Baaix juqv nzunc. Ok, mv zuqc naaiv huing zungv haaix bung aqv. Mingh wuov fatv gaengh ndaangc fatv deix baaix maah. Mv benx la'nauv guangc aqv. Mienh muoz gorngv hungh ndortv ga'ndiev ndau hnamv duqv nzaaux faaux oc, mbuo tiuv siang ganh diuh. Naaiv benx mingh duqv nyei fai? Ninh mbuo nyei dorc mbuo oix bun mbuo kauv jienv taux, zoux i taux, mbuo maaih bung dorc mbuo, maaih bung mbuo dorc mbuo. Battery nqaai mi'aqv muoz. Ok, bun nor daaih zuov saah. Daaih zuov lorqc niaa. Ok. Daaih loh, duqv hungh deix daaih loh dorc. Taux huaav sou jienv baaix juv nzunc, huing ziouc huaav bun gaengh cuotv daaih buov hungh oc. Sou jienv gaengh ndaangc baaix juv nzunc. Jiex huaav mingh gaengh ndaangc huaav baaix juv nzunc liuz, huing cuotv gaengh bung cuotv daaih buov hungh oc. Buov ziangh hungh lorz jiex bung cuotv oc, ndau mbuo hopv ndie. Lorz bung oc. Mingh taux fatv deix daaih baaix, ninh fatv deix ganh ndaangc. Ov, daaih duqv buatc lorqc mbuo. Naaiv fim ndaauv deix nongc camv hnoi deix borqv nyei oc. Mienh camv nyei oc, mienh muoz, zoux duqv namx nyienz nyei oc. Mbuo jiex junh nyei naaiv buov hung mienh muoz aac. Camv. Jaa qauv jaa fangx maiv loh. Camv nyei oc, camv nyei buov hung. Koi duqv ziex hungh miuc nyei naaiv, Paa Ndaeng mienh muoz aac. Lamh deix nzengc loh. Ok. Sieqv maaih buov liuz hung, mingh doqc sou, mbuox Tin-Hungh bun meih doqc sou guai nyei nor, ok. Haaix zanc meih haih doqc sou aqc, zoux mienh nor meih jangx taux Tin-Hungh, ok. Mbuox ninh tengx yie nor oc. Tin-Hungh tengx, ok. Mangc oc, meih mbuo diemv liuz deix oc, naaic mv dungx buov zuqc doic oc. Aeqv, jorm. dorn ciepv ga'ndiev daaih oc, ciepv ga'ndiev mingh ciepv guaax yienc haih qaqv wuov coqv zuqc buoz. Faix fim oc, naaic hung camv deix nor haih coqv yietv fengx dorh yietv fengx, qaqv yietv fengx. Baaix juv nzuonx liuz, gu'nyuoz hnyouv hnamv doic hnangv haaix nor bun Tin-Hungh tengx yie gu'nyuoz hnyouv hnamv oc. Gorngv mbuo yietc duqv yie laac. Baaix juv nzuonx ndaangc, hnangv nor nanv oc. Hnangv nor nanv baaix juv nzuonx. Hnangv nor, baaix juv nzuonx, tov yiem hnyouv. Naaiv guangc niaa. No, but I have to find a place to throw away. Recycling paper yie maengx mv baac lorqc. Well, don't keep track of how many attended now. No, no, huh? On a donation. Wuov dauh muoc wuov, wuov dauh muoc fiev nzaangc wuov. Yie nqaai mingh oc. Yietv fengx sieqv, yietv fengx daic oc. Ziex fengx daic, fengx se duqv biomv oc, ziex fengx. Mv baac hnyouv mbuo mv hngongx laac, mbuo mv hngongx mbuo mienh guai nyei naaic mbuo mv gaengh duqv jiex. Mv buatc jiex, gaengh jiex daaih nzunc. Jienv paanc jiex deix haaix lauh deix mbuo ganh, mbuo ganh haaix lauh. Yie mv baac daaih gorngv jangx daaih zoux maiv zuqc. Nzunc deix mbuo bieqc hnyouv nyei. Hnangv nor. Laengz zingh, laengz zingh. เพราะว่า hitv dangv nor ninh mbuo mienh ndamv naaic ninh ndamv hingh. Gorngv mbuo mbengx jienv jaax mingh naaiv ninh zoux siouc la'haaix nyungc la'haaix yaac dangv maaih mienh haih benx lomv nyei oc. Mbuo zuqc bieqc jienv heuc loz ninh mbuo gorngv heuc mbuo dongh haaix dauh zueiz jienv gaengh huaang yaac mv gaengh hngongx oc. Ih dangv mbuo ninh mbuo zoux ziangx gu'nyuoz nor mbuo yiem naaiv kauv jienv heuc orqc. Ih dangv mbuo ziouc daaih maanc เตรียมตัว เตรียมตัว แล้วก็เข้าเป็นแถว loz hnangv nor nor bieqc gu'nyuoz nor ninh mbuo ziouc daaih แบบว่า meih mv mbengx yie, yie mv mbengx meih oc. Mbuo nyei mienh muoz aac, ninh mbuo dien jienv bun, taux faam wuov mbuo, mbuo kauv jienv haux oc. Dangh mbuo lorngx buatc aqv, mbuo ninh mbuo maaih camv naaiv. Ninh mbuo heuc tov tov faam wuov mbuo daaih longc kauv jienv haux naaiv mbuo manc-manc bieqc oc. Oix bieqc se kauv jienv haux nor maah, nor maah. Tov tov kauv jienv haux benx แถวเดียว oc, แถวเดียว แถวเดียว zoux benx yietc แถว oc. Haiz naaiv yietc mbuoqc naaiv mbu'ziex nor. Mv gaux, gaux nyei. Mv gaux. Se heuc nor waterfall. Heuc waterfall hnangv. Jorm nyei fai fiem oc, mv gaengh jorm hoc wuov dauh. Zuqc biomv dangh mv gaengh hov oc, naaiv jorm haic. Daaih juqv nzunc laaix, mbuo baaix juqv nzunc. Bun nzoih tin fim sopv, daaih Tin-Hungh oc, bun fim bun sopv daaih borqv Ih zanc naaiv mienh muoz mbuo zuov cong-mengh wuom. Ov, baby dog. Gu'nguaaz ndorpc. benx doz hnyangx daaih, zei zinh zou, ih hnoi dien horngc nzuonx fing, zinh congv nzuonx fing, fing baan fing baan songv, ceng maengh dien liz nzuonx daaih, youh njaaux njaaux dorn njaaux bieiv njaaux bun njaaux baav cuotv cen cuotv zeqv cuotv meih cuotv, bun nzengc naaiv, yietc zunc bun niaa meih hnangv nor naaic, meih zoux ziangh hnoi yaac mv ziangx oc. Zaeng jienv leiz yie hiaamx hiaamx. Meih beu beu mbuo zaeng jienv naaic daaih yietc zunc. Weic zaangc siou hungh buatc zaangc sin ninh maanc doic mv bun nzuonx daaih haic, zei biouv huaang zongh zei hiaang hei zienh zingx wuonh longc zingx zaangc zei weic zoux ziouv oix zuqc ndam mienh kuv oc. Ndiangx longx ga'naaiv. Ndiangx. Naaiv gengh ndiangx oc, mienh muoz. Miangh naaiv aengx fangx. O, naaiv gengh yaac gorngv miangh hnangv ธรรมชาติ wuov orqc. O, hello, hello. Naaiv gorx hiuv nyei. Ninh haih baaux nzung. Gorngv, ninh haih gorngv gouv. Dauh gorx gorngv gouv. Yie hiuv duqv meih nyei. Daaih yie haih buatc meih haih gorngv gouv. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Dorh mbuo yiem huaav daaih oc, yiem huaav. Gorx mbuo yiem huaav สหรัฐ daaih haic. Ninh caux mienh wuov ninh. Laengz zingh camv, laengz zingh camv. Nanv dauh buoz daaih nyungc. Muoc nyei mbuox heuc nyungc? Muangx Sengx. Muangx Sengx สายพาน Sae Liuz. Sae Liuz. Ok. Daaih heuc Daqc Sengx, maiv heuc Naix Linh. O, Sae Liuz. Hello, longx hnyouv duqv buangh naaiv dauh muoc, ninh gorngv ninh zieqv duqv yie, muangx yie gorngv gouv ong nor ninh gorngv. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic oc. Gorx mbuo yiem huaav สหรัฐ daaih. Laengz zingh, laengz zingh, longx hnyouv duqv buangh oc. Baengh orn nyei. Laengz zingh camv. ถ่ายรูป ถ่ายรูป ภาพนิ่ง Hello. Hello, hi. Ok. Laengz zingh camv aqv. Liuz, nyungc ga'naaiv heuc hnyouv miangh aqv. Namh nzangv. Liuz ndau naaiv da'hemc norm orqc. Wow, naaiv gengh nature ninh ganh cuotv daaih naaiv mienh muoz. Mangc gaax jiex lomc la'gorx sung wuov. O, naaiv gengh ndiangx longc hlo yaac hlo naaiv lungh ndiev. Ok wuov. Ih buatc mangc haaix jangx maaih maaih laanh biouv nor, maaih ndiangx aqv. Naaiv ziepc zueih ga'ndiev aqv. Mangc gaax, da'hepc norm. O, naaiv gengh naaiv lungh ndiev yaac hlo. Hiuv loh. Ninh ba'gorx sung naaiv dongh naaic. Ba'gorx. Naaiv hiuv. Fangx. Naaic hiuv maaih wuov. Miuv loh. Benx ndie zeiz. Fim. Ndie naaiv maiv baeqc loh. Mienh muoz naaiv gemh hlang ga'naaiv maaih nzoih longx hoz naaiv, miuc gengh. Longx hoz. Naaiv gengh hnangv lomh ndiev wuov. Nyungc ndiangx maaih nzengc oc. Norm namh nzangv buatc nyei aqv. O, namh nzangv nor hiuv nyei. Miuc loh, yie cuotv lomh nyei. Namh ziuv longx gorngv, ndiangx longx gorngv, uv, naaiv jangx maaih maaih laanh biouv nor. Maaih maaih laanh biouv nor miuc. Haaix nyungc? O, o, buov daaih hopv, buov daaih hopv gam-gam nor oc, yie bun yie nqingx wuov. Nduov mbuo butv baengc lo haaix ninh fu'jueiv guoqv sin jorm haaix nduov mborqv njaamh aqv. Njaamh. Njaamh. Naaiv mbuo butv baengc sin jorm lo haaix naaiv maaih ndie miev ziex nyungc fiev gorngv. Hnangv nor dongh nauz daaih dangh hnangv ninh gaeqv duqv nyungc wuov. Hoz, อากาศ yaac yaauc, gengh se tauv qiex yaac hungh hec. Naaiv diex laangh gorx. Naaiv yaac hoz. Mingh ndeic nzuonx, hnangv mingh cing-jaa nor niaa. Mingh ndeic nzuonx loh. Zatv liangx buix gong nzuonx taux naaiv. Gaax deix doz mbuo jiex gau, duqv lai doz. Zeiz, zeiz, zeiz. Zeiz. Mienh mbuox dauh dauh se duqv hopv ndau wuov cong-mengh wuom nyei fai? Hopv mi'aqv. Ok. Nyungc deix hnoi nor dorc mbuo zuqc gorngv gouv bun muangx loh. Dorc mbuo zuqc gorngv gouv bun muangx loh, loh, gouv wuom. Dorc naaiv ih hnoi gauh feel better deix. Naaic kuv jaa hnangv nor. Ok, ok. Mv maaih sung aqv, naaiv gengh sung naaic tengx duqv camv nyei doic. Hnangv nor. 10 hnoi lorqc doic. 10 hnoi lorqc. Haaix nyungc? โฆษก. Haaix laengz mienh muoz daic aqv naaic, ganh gorngv joux duqv maah naaiv. Ni. Daaih gorngv lungh maanz hmuangx fai lungh maanz aanx fai hitv naaiv. Daaih gorngv mbuo loh mi'aqv. Maanz dorn. Yie gorngv liuz waac naaiv mienh muoz sing nzang oc, nduov wuov. Mienh muoz aac, nduov wuov, mienh muoz doic mbuo lomh nzoih duqv hopv liuz ndie, hopv liuz cong-mengh wuom, zuqc gaengh nzuonx oc. Baac naaiv daaih dangh mbuo zuqc buov hung laengz zingh dangh sing zaangc oc. Hnangv nor mbuox mienh muoz duqv hiuv laengz zingh oc. Ok, zeiz nyei, mv la'kuqv, jangx mbuo laengz zingh daaih, buov hung laengz zingh nzuonx naaiv dangh. Dangh mbuo yietc zungv buov nzuonx naaiv. Buov hung laengz zingh. Naaiv maaih zengc nyei, haaix dauh gorngv dorh nzuonx wuov maaih nyei oc naaiv. Mv deix maaih, mv deix maaih nyei. Naaiv cong-mengh wuom maaih. No, no more. Oh, here. Oh, yeah, yeah, yeah. No more. Mv maaih. No, leave one side out. Okay, you got it? Yeah, I get some for you. Water four, okay? Oh, don't know. Sorry. For me? Laengz zingh Tin-Hungh nyei singx zaangc ndie. Yie hopv liuz, haaix nyungc ni, yie mv duqv butv baengc mv duqv maaih. Haaix nyungc baengc baac mv duqv maaih oc. O, zeiz lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh singx zaangc nyei ndie oc naaiv, yie hopv loh. Hello baby, hello baby, baby, hi. Bye bye gaax, bye bye gaax, bye bye gaax. Ninh gaengh hiuv ninh guaix. Ih hnoi tov naamh tov nyouz aqv, tov dorn tov jueiv tov muangx, ngorc muangx haaix zeiv mouz cai ziangh cai mouz dorn ziangh doic. Ih hnoi mbuo ndongc zinh jaax oc, mangc meih mbuo dorngh hungh mbuo oc, kuv fing mbuo dingc zei dingc gorngv jienv zieqv, Tin-Hungh oc, nzuonx daaih nzuonx zunv zinh tov nzuonx longc, mangc jienv mbuo ndongc zinh jaax oc, cui heng cui wangc oc, cui nzoih ndongc mbuo gorx yienh buonv zinh dangh dangh dauh dauh yungz jiex baamh ziuh yietv cien yangh jaax cui jiex zeiv-fun oc, domh nzoih oc. Nzuonx hnangv. Ok, mv duqv naaiv mbuo ga'nyiec mangc daaih taux wuov yaac ziangx nyei oc, haaix dauh mingh mbuo wuov. Mv dauh youz naaiv ninh mbuo maaih deix ปัญหา ninh gorngv, meih gorngv bun ninh muangx. Wuov zanc nor ninh longx nyei daaih mingh ndiev zoux gong nor, naaiv dauh janx naaiv buatc ninh hnangv naaiv mbuox mbuo gorx nor, buatc ninh ziangx duqv nongx daaih ninh fun yaac hnangv dauh nor naaiv. Bengv deix mv baac dorh. Nduov wuov hungh ndaang gorqv. Hungh ndaang nyei. Ih zanc dorc mbuo naaiv mbu'ziex mong daaih hmuangx nziemx, 6 mong. 6 mong hitv naaiv 2 mong jiex deix zanc maaih lauh deix orqc. Yie lorz ga'dorngx mv buatc, yie lorz mv duqv zeiv fiev. Ok. Ih zanc naaiv domh nauz tengx tuix baengc nyei mor. Buatc nyei jangx longx. Maaih lingh maaih singx domh nzoih sorc dorc yiem ding ziux youz haengh sic, zingh ginx dorh daaih yiem zoix biux dorngh dauh daaih kuv youz zeiv-fun zeiv-faqv i hnoi Tin-Hungh goux njiec dauh dauh nyienh maanc baeqc fingx dimv zei dimv naanc dimv cuotv gorqv nyienh buonv zinh dauh zaax 12 fingx, bun yaac zei bun faqv naamh nyouh maaih zei benx naanc maaih zei benx henv benx ziangh sin mbaih guonv tongx benx ziangh yangh beih souv buonv nzaangc naaiv, zorqv ell yaac ell zorqv juoqv nyei dauh, maaih deix kanx tin yaac maiv njang, kanx deic yaac maiv mengh, maaih deix benx ziangh mongh longh ziepc tov nzauh huaang mienh, benx ziangh zei ziangh gaam ziangh hmei ziangh junc, ih hnoi Tin-Hungh puix cuotv naaiv deix zei zorqv juoqv nyei dauh, zorqv ell yaac ell zorqv douv yaac douv, zorqv ngaanc yaac ngaanc, zorqv mbix yaac mbix, zorqv sen yaac sen, zorqv zorc yaac zorc, zorqv juoqv yaac juoqv, zorqv lorh yaac zei yaac gemv, zorqv ngaanc yaac ngaanc oc. Nzuonx daaih ih hnoi dipv cing dipv zengx naaiv dauh kanx tin mv njang kanx deic, dauh dauh dipv zengx daaih yietv, zorqv zengx daaih yietv, puix cuotv mv deix zorqv juoqv nyei dauh, zorqv ndaauh tuix ndaauh, zorqv nzomc nzomc, zorqv gemv tuix gemv, zorqv jorc tuix jorc, puix cuotv deix sin fai kuotv tongx, puix cuotv yaac beih soux kuotv, la'haaix baengx mbenc puix cuotv, zorqv ndaauh yaac ndaauh, zorqv mbix zorqv sen, zorqv juoqv yaac ngaanc, nzuonx daaih puix cuotv zei gorngv yangh touh zuiv zei gorngv zorqv ell yaac ell, zei tuix ndaauh zei gorngv tuix jienv, tuix juoqv zei zorqv ziouv tuix ziouv, zei gorngv zorqv zei zorqv juoqv nyei dauh, nzuonx daaih puix cuotv deix ziangh daaih daaih, gengh dongh naaic dongh. Dauh zanc dorh baeqc laangc tov orn, dauh zanc ninh tov sin, tov maa ninh orn, tov maa ninh suiv ninh dauh, baeqc dauh deix gorngv borqv jienv buonv zingv dauh zanc deix gorngv zanc maa, tov daaih ninh dauh zanc gorngv baeqc laangc tov orn, deix dauh zanc ninh tov sin oc, tov daaih Tin-Hungh oc. Ziangh nzunc haaix zei sou sorv ziangx njoh sou sorv ziangx nduqc mv deix haaix zei gorngv yiem buonv sin dauh zanc haaix zei gorngv yiem dauh zanc lorz tutv orn yiem dauh zanc ninh tutv sin tutv maa ninh orn tutv maa ninh suiv baeqc ninh suiv sin ninh dorh wuov baeqc jiemh mietv wuov baeqc jiemh deix naaiv ninh dauh zanc gorngv baeqc naaiv ninh dauh zanc ninh tutv sin oc. Tutv wuov zei gorngv yiem buonv sin dauh zanc ninh dorh ninh ganh oc. Tutv cuotv daaih yietv tutv cuotv daaih nyeic daaih tutv suiv wuov cuotv daaih. Bun dauh dauh longx, bun dauh dauh haengh wangc oc, mienh muoz aac. Bun dauh dauh maaih qaqv, zornc zinh duqv zornc nyaanh ziouc, ninh hnoi jiex liuz, daaih buangh liuz Tin-Hungh. Duqv longx oc. Ninh nyei fun-faqv yietc zungv ninh nyei fun-faqv daaih naaiv ih hnoi naaiv, daaih maaih ziex benx naaic, naaic tov taux ninh za'gengh tengx taux bun longx nzengc oc. Zeiz, zeiz maah, zeiz lorqc. Ih hitv ndau wuov ninh mbuo sipv baac mienv mingh zoux ziangx lai daaih ninh mbuo baeng dieh ndaauv loh. Mbenc duqv caux norm dieh nyei oc, ninh mbuo zouv lai lamh ziangx aqv. Mbenc duqv caux norm camv liuz dieh nyei. Mienh muoz-doic mbuo nzuonx camv haic aqv, mv baac se zengc camv nyei. Dongh ndau wuov yiem fatv wuov deix caux yiem naaiv nyei, dongh yiem go nyei wuov deix ninh mbuo nza'heix jauv go daaih hmuangx daaih mangc mv mbienc nor ninh mbuo nzuonx ndaangc deix nyei aqv. Yaac dongh nqa'haav deix naaiv caux maaih camv dauh nyei lorqc. Ih zanc norm miuc naaiv se yiem wuov Paa Ndaeng wuov oc. Paa Ndaeng wuov norm miuc, mienh muoz aac. Ih hitv naaiv nduov 3-4 โมง aqv mv bei, mv hiuv duqv, mv jangx. Mienh muoz-doic mbuo dongh hnyouv haic oc. Naaiv go mbuo. O, ninh mbuo zuqc bungx hlang haic oc. Mangc duqv gamh nziex nyei oc. Norm miuc naaiv yaauc nyei, faix jiex zorng daaih. Naaiv ndiangx ninh mbuo nyei. Cauv dongh jaang. Mv deix naaiv haaix nyungc bei buatc lorngh wuov. Ka'lorm. Makv ka'lorm. O, naaiv ninh mbuo heuc makv ka'lorm nor. Naaiv matc noiv. Mv daaih heuc makv ka'lorm, daaih heuc matc noiv nor oc. O, Janx nyei waac, mbuo mienh waac maaih biouv lorngh hnangv orqc. Mv deix naaiv wuov mbiec. Gaax dorc bouh nzormc camv gorngv wuov, daapc daapc nyei. Mv deix aqv. Caux maaih camv nyei oc. Nqa'haav deix mbenc lai-hnaangx, zorqv lai-hnaangx nza'hmien deix yiem naaiv. Ndau wuov buov hung lorz cien gorngv waac lo haaix. Norm miuc naaiv se yiem jiex Paa Ndaeng oc. Mienh muoz-doic mbuo buatc liuz norm video, dinh hnoi maaih haaix nyungc kuonx hnyouv oix buov hung lo haaix aqv, da'naaiv buov oc. Ih hnoi yie mbuo ndau wuov daaih zoux tong jauv-louc mi'aqv loh. Norm miuc naaiv daaih caux yie mbuo ngaanc Meiv Guoqv norm miuc fih hnangv hnangv oc, mienh muoz aac. Nzuonx daaih fih jien benx faatv ti hlaax bietv njiec, zeiz gorngv nyutc ginv mingh hungh zinh jaan hoh, nzuonx daaih domh nzoih bietv faatv ti hlaax bietv njiec bun yaac mbuo nzuonx daaih njoux naamh njoux nyouz, zeiz saeng-zong juov ndongh maanc doic geh dauh geh dueiv geh nor, hoz hnoi gorngv hungh dauh dauh, maaih eix dauh dauh, maaih ziouv dauh dauh, zeiz gorngv nziouv ziouv kaux zienh kaux singx, dauh zienh hungh ti hlaax buv youc zeiz bun zeiz faatv. Hoz hnoi bun yaac mbuo saeng-zong yaac jiex ziepc zouv yaac yuonh lorv nzuonx daaih domh nzoih jiu jienv yaac mbuo nzuonx daaih ti hlaax bietv njiec bun yaac mbuo dauh dauh saeng-zong yaac jiex ziepc zouv yaac yuonh. Njuov ndongh maanc doic ti hnoi gauv cun jiex zeiz bun zeiz faatv. Hoz hnoi nzuonx daaih zeiz bietv njiec bun mbuo zeiz gorngv tin ziec faatv yaac zeiz yuonh faatv. Ih hnoi nyutc ginv mingh hungh zinh jaan hoh, nzuonx daaih feix koiv laangh hungh zienh koiv hoh, nzuonx daaih zeiz naaiv se gorngv dorh jienv hungh. Ih hnoi naaiv zeiz gorngv Ging-Sou, zeiz Ging-Sou, zeiz Jangx-Sou, nzuonx daaih bietv njiec zeiz juov lorqc. Hoz hnoi bun yaac mbuo tauv hungh yaac maaih lingh maaih six wuov, nzuonx daaih zorc mienh zeiz geh dauh geh dueiv, haaix dauh gorngv zeiz zeiz bun zeiz faatv. Korv daaih daaih taux haaix zeiz nyei guaav yaac mbuo ih hnoi njoux naamh yaac njoux nyouz yaac orn zeiz njoux naamh njoux nyouz zeiz geh dauh geh dueiv njaaux duqv bun guaav naamh nyouz. Hoz hnoi dauh dauh cing gitv dauh dauh gaengh orn loh, nzuonx daaih zeiz gorngv nyei guaav dauh gorngv nyei dauh dauh zeiz naamh dauh dauh cuotv jienv dauh dauh cuotv jienv dauh dauh cuotv jienv cuotv ih hnoi nyei guaav oc, nyei guaav ong mbuo dauh dauh jiex yaac gaax nyei guaav dauh kuv youz. Hoz hnoi bun yaac mbuo zeiz tauv hungh dauh dauh maaih lingh maaih six wuov, nzuonx daaih dorh nyei guaav, nyei guaav zeiz jienv hungh gox, bun ninh mbuo benx jienv hungh gox, ih hnoi jienv hungh jiu guaav zeiz gorngv benx jienv bun zinh daaih zuov ndongh zinh jauv zinh waac, yangh jauv cui jiex, yangh jauv cui jiex zeiz gorngv jaa ninh nzuonx daaih hoz hnoi benx ndongc jaax-ziouv nzuonx daaih jienv hungh, lingh singx jienv hungh, lingh singx lingh juv liuc, ih hnoi duqv zeiz bun zeiz faatv saeng-zong jiex ziepc zouv nyutc, njuov ndongh maanc doic orv yangh go miuc, ih hnoi yangh go miuc seix yangh go miuc, koi jaa ih hnoi koi daaih borqc daaih bun faatv naamh nyouz, zipv zeiz zipv go, zeiz gorngv zipv mingh zipv zeiz gorngv mienh zipv singx, ziux jienv hungh yietv zorng daaih daaih orn gitv orn yiem naaiv liuz dorngh dauh dorngx, zoux maaih geh dauh geuv maaih fuqv dueiv geh nor, hoz hnoi mbuo daaih zeiz gorngv gorngv mbuo bun jiex gorngv naaiv naaiv dauh bun zuqc, nzuonx daaih bun guaav naamh nyouz saeng-zong bun jiex buo ndongc zinh jauv weic jienv hungh orv bietv njiec bun naaiv bun guaav naamh nyouz aqv. Ih hnoi duqv haaix zeiz biaa dauh mengh haaix zeiz gorngv benx, nzuonx daaih haaix zeiz zeiz bun zeiz faatv, zeiz gorngv benx fingx bietv daaih bun mbuo jiu guaav, zeiz goux njiec naaiv geh dauh geh dueiv geh nor, yiem naaiv jaax ndaeng liuz ih hnoi jienv hungh kuv youz yaac mbuo zeiz bun zeiz faatv naamh nyouz dueiv, hnamv gunv haaix nor ziouc dingc zuqc nduov 12 fingx diuh mienh bun guaav naamh nyouz. Daaih baan gorngv bun daaih taux naaic mbuo zipv mingh zeiz zipv mingh zipv waac, zeiz gorngv mingh gorngv nyouz. Bun ninh mbuo saeng-zong yaac jiex ziepc zouv yaac yuonh juov ndongh maanc doic wuov. Hoz hnoi mv bun kuei dorn, mv bun kuei jueiv, ih hnoi yiem naaiv zanc, zuangx dorngh haiv weic bun zouv jaax bun naamh nyouz horngc domh nzoih cui hemx cui wangc, jienv hungh goux njiec dauh dauh kuv youz aqv, zeiz bun zeiz faatv ih hnoi goux njiec dauh dauh yangh jauv cui jiex ndaangc mbuo biaa mengh orv, dongc zienh jeiv singx orv. Sengx jaux ceng ndongc zorc kuv zipv mingh zipv nyouz zipv jiex zienh hungh mingh nyouz. Ih hnoi yangh jaux cui jiex yangh mienh buo ndongc zinh jaux, cui zienh hov yangh jaux cui duqv buo ndongc zinh jaux. Ih hnoi cui zinh cui hoc yiem jaux bouc hoc aqv, bouc hengh bouc qaqv bouc leic yiem jaux bouc seng bouc qaqv orv bouc jiex. Nzuonx daaih zienh hungh orv, nzuonx daaih zipv hungh orv, nzuonx daaih cui hengh yangh cui jiex yiem jaux bouc, geh dauh geh dueiv geh nor, ceng dongh jiex hungh guai, se duqv hungh bun mienh zorc mienh nor, gaengh mienh geh hungh bun mienh dauh, lopv mienh dauh nor. Maaih maanc ciev daaih naaiv liuz, maaih mbuo wuov. Mv gaengh aqv. Nzuonx daaih yaac se cietv jieqv mbuo haiz se gorngv bun buon hnangv se haiz se cong-jieqv, haiz se cong-mengh cong-hoc, ih hnoi maaih mengh maaih hoc, cetv bienx daaih yietv daaih bienx daaih yietv, cetv bienx daaih bienx daaih, cetv bienx daaih faam hnaangx, bienx daaih faam cetv, ninh hnaangx ninh ih hnoi zipv deix bun bun naaic mbuo. Dauh dauh maaih fing, dauh dauh maaih doz oc. Tov hnoi se gorngv hiuv jienv ceix jienv ceix cetv oc. Gorngv maaih baengc wuov deix wuov, meih liuz cuotv aqv, dongh tengx ninh daaih ninh baengc wuov. Tin deic haic zei nzuonx en haic zei zingh mienv, tin zaangc ceix fuqv ceix luqc zingh hnoi. Ih hnoi jaax-ziouv ziouc daaih haic zei gorngv cuotv mbuox haic zei wuov haav dangh weic feix lorngh mbuo. Nzuonx daaih baac koiv mbuo baac ceqv mbuo oc. Nzuonx daaih haic zei daaih naaiv bung gorngv lomh nzoih haic zei tengx naaiv yangh baac nzoih mbuo nzuonx daaih koi mv norm miuc dorngh naaic leiz. Ih hnoi caux liuz haic zei ninh mbuo kuv zei nzangc nyetv haengh mingh baamh ziu muonh yietc nzuonx daaih nguaaz winh juov ndiev. Nzuonx daaih dangc fingx yaac maaih haic zei, yangh fingx haic zei yaac maaih, bu fingx cing fingx yaac maaih haic zei, nzuonx daaih maaih naaiv haic zei zanc fingx, maaih naaiv liouh fingx, maaih naaiv zeux fingx haic zei, maaih naaiv haic zei nzuonx daaih haic zei liouh fingx, nzuonx daaih diex fingx haic zei, nzuonx daaih gorngv diex miuc jaax-fin nov cingv nzoih daaih maaih deix dorngh haic zei, i weic jaax-fin ngaanh deix dorngh buo weic jaax-fin. Nor daaih bieqc naaiv miuc dorngh naaic leih, bieqc ndie hnyangx-baaih weic zaangc nzoih haic zei hnyangx-nzorng dangx. Ninh nzoih daaih haic zei jiu baav singx zaangc, nzuonx daaih bun nzoih haic zei zingh dauh maaih yienc zingh zeiv nzuonx daaih siangx mengh mbuox. Wuov nyaam gorngv la'kuqv njormh nyei zuqc njormh ziex nzunc loh, da'hngaatv da'hngaatv deix aqv. Mienh muoz aac, naaiv yie mbuo deix, yie mbuo aav lamh daaih mingh mamx mamx loh, mamx mamx loh, yie mbuo aengx mi'aqv loh, mingh ganh kangv loh. Laengz zingh hnangv lorqc. Maaih fiem maaih eix gorngv mbuo zipv mbuo daaih, zoux mbuo nyei domh mienh, goux jiex mbuo nyei horngc jaa, goux jiex mbuo nyei hnangv, hnangv baengh orn. Benx ziangx hnangv naaiv nyanc mienh lorqc mienh muoz. Nyanc loh, nyanc, nyanc, nyanc loh. Yie mbuo maaih ziex guanh yie naaiv mamx mamx mienh muoz. Mamv mamv beuv liuz mbuo daaih mangc nzunc. Mienh ndie yaac maaih oc. Mienh ndie maaih oc, siqv yie nzueic gorngv oc. ขับรถไปเล่นกันครับ Zueiz jienv loh, dorc, zueiz jienv loh, yietc zungv zueiz jienv loh. Aav, o, naaic yiem dorc mbuo ganh hnamv oc. Buov duqv lorqc, yiem dorc. Buo diuv, buo dauh nauz yiem bung. เก็บภาพ เก็บภาพ Hả? Ồ, ninh yiem douh nauz naaiv jiez gorn. Mv zuqc buov laaix yie aamx video. Laengz zingh nor, gorx mbuo, gorx yiem zoux daaih. Laengz zingh, laengz zingh. Ov, fih hnangv oc. Laengz zingh camv oc. Lorz hnyouv duqv buatc mienh muoz daaih gapv jienv naaiv nziaauc camv nyei oc. Naaiv nzuonx camv haic loh ninh mbuo. Ninh mbuo maaih jauv jienv deix ninh mbuo nzuonx mi'aqv. Laengz zingh, laengz zingh. Daaih faaux jienv. Gorngv naaiv Tin-Hungh miuc yiem naaiv ndau wuov Paa Ndaeng mienh muoz aac. Ninh mbuo maaih camv, camv nzopv, Paa Ndaeng Mbon. Orqc, naaiv Paa Ndaeng Mbon, maaih Paa Ndaeng, Paa Ndaeng Laangh, naaiv Paa Ndaeng Mbon. Paa Ndaeng Laangh, naaiv Paa Ndaeng Mbon orqc. Ok. Longx haic, longx haic. Paa Ndaeng, Paa Ndaeng Mbon orqc naaiv. Paa Ndaeng Mbon. Ok. Gouv, zuqc maaih lauh mbaeqv bieqc ninh song ba'laqc mv deix hnoi nor daaih naaiv mv duqv kungx. Muoc ba'ganh diex gorngv jienv ndaangc maah nyei aqv. Weiv aqv, naaiv naaic youz gorngv heuc oix zuqc heuc weiv naaic. Nongx aqv, meih gengh se dongh gong-daqv. Haaix nyungc yaac mbuox mbuo Iu-Mienh dorn dauh yaac ndau wuov laengz zingh nyei, haaix nyungc hiuv meih yaac zuqc tengx mbuox. Daaih yaac cing, nzuonx yaac cing, daaih duqv fuqv nzuonx duqv loqc. Ih naaiv mingh meih domh zoih, Tin-Hungh oix zuqc ceix fuqv mbuo. Cuotv muonh mv bung luoqc loc, kungx-siouv cuotv muonh daaih ndaanv ndaamv guei. Laengz zingh camv. Sin jouh zoih duqv njiec suiv heuc nyouh buangh hei mingh diex bung baeqv loc maiv deix maiv naanc. Fih norm njang fih sokv laang ziangh hoc longx wuonc qiex tong, maiv deix maiv naanc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh guaax, laengz zingh oc. Orv gitv dorc mbuo daaih cing gitv nzuonx baengh orn oc. Yiem gox baac hnyouv fatv nyei lorqc. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh oc. Laengz zingh, dorc jienv ziangh hoc daaih. Laengz zingh, laengz zingh. O, laengz zingh, laengz zingh. Yesu maaih diuv oc. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh oc. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh ziex dauh dorc mbuo gengh se gorngv jienv ziangh hoc daaih caux mbuo koi naaiv Tin-Hungh miuc naaiv. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh, geh cingx daaih go nyei, geh cingx daaih taux hnyangx mingh geh cingx daaih taux oqv, mingh cingx gitv nzuonx baengh orn maiv zeiz maiv naanc oc. Oix dorc fih hnangv oc, geh cingx daaih nzuonx taux biauv mingh taux dorngx oc. Nzoih nongx fih hnangv. Zingh, zingh dorc, zingh dorc, zingh, zingh, zingh. Laengz zingh mbuo ih hnoi gorngv wuov, domh nzoih yietc zungv daaih tengx mbuo caux yietc zungv daan ninh mbuo ganh i hmuangv yaac domh nzoih nyei, domh nzoih nyei, Mienh muoz camv nyei, deix nyanc hnaangx nyei naaiv. Maaih ziex group, ziex group nyei naaiv. Kuv nyei muoz. Kuv nyei. Muoz, meih mbuox heuc nyei? Faam Waac. La'bienh mienh. Se hnyouv. Se Denx oc. Faam Waac Se Denx. Wuov mangc nor zuov mbiauz, kuv nyei wuov naaiv. ปลานิล oc. La'bienh. Deix daaih nyanc, mbuo duqv nyanc. Aamx daaih fangx, deix hnoi mbuo duqv buatc naaiv naaiv. Mv nangc duqv buatc oc naaiv. Hnangv nor naaiv mienh camv naaiv yaac oc, mbuo mienh yie ganh yietv doic haiz maaih ความอบอุ่น nyei. Oc. Yie aamx nzoih fangx liuz yie mv baac nyanc loh. Naaiv naaic, naaiv maaih camv nyei, dorh mbuo nyanc deix lorqc. Mienh muoz aac, ih zanc norm video se dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Ih zanc naaiv se daauh norm miuc nyei video hnangv, aengx maaih buo norm miuc nyei video mv gaengh duqv gapv. Buatc liuz mienh muoz doic mbuo nzuonx daaih haiz jangx haic mienh muoz mbuo, mienh muoz mbuo duqv jangx yie mbuo nyei fai mv jangx orqc? Se hnangv nor oc. Dinh hnoi mangc gaax maaih ziangh hoc mbuo aengx haih duqv faang buangh nyei fai oc.